Үтүмэн үгүс үөрүүлээх, үтүөкэннээх саҥа күн үүммүтүнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторун биһиги сарсыардабытын үөрэн-көтөн тураммыт бу студияҕа дьуһурсубалы кэллибит Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыарда эрдэттэн тахсар саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Онон бу кэмтэн ылата Саха телевидение кытары бииргэ буолун диэн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн үгүс үөрүүлээх, ситиһиилээх күн үүннэ. Оннук бүгүн санатабыт сэрэдэ, сэргэх сэрэдэ бэс ыйын тохсус күнэ. Дьэ бу күҥҥэ былааннаабыккыт барыта туоллун, туох баар ситиһии эһиэхэ ситиһиинэн кынаттанаҥҥыт, саҥа күнү үөрүүлээхтик көрсүҥ диэн тураммыт. Оттон бүгүн туох бэлиэ түгэн баар эбитий диир буоллахха, аккредитация күнэ бэлиэтэнэр эбит. Бу күнү араас табаардарга сертификат иҥэрэр лабораториялар үлэлэрин таһымыгар болҕомто уураары Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин Генеральнай Ассамблеята олохтообута. Онуттан бүгүн доҕордуулар аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтинэр онтон билэрин курдук ким доҕордоох ол дьоллоох онон онтон бары доҕотторгутун бүгүн сарсыарда бүгүҥҥү үүммүт күнүнэн эҕэрдэлээн биэриҥ. Бүгүн мин доҕотторбун доҕотторбун барыгытын эҕэрдэлиибин билигин бу үөһэ аллара аллара үөһэ аллара онон манан барытынан баар доҕотторбо барыгытын киистик эҕэрдэ тиэрдэбит онуттан хас биирдии киһиэхэ бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ ситиһиилээх күнү биһиги баҕарабыт. Дьэ, ити курдук оттон биһиги санатабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит, онно эһиги бэйэҕит сонуннаргытын, хаартыскаларгытын, быстах эҕэрдэлэргитин ыытылхатын сөп 8 94 279 22 62 нүөмэр эһиэхэ өрүү аһаҕас. Дьэ, онно сонуҥҥутун үллэстэн кэбиһин диэн этэбит. Онуттан күн бэҕэһээ Дьокуускайга 25 градуска тиийэ сылаас буоллаҕына, бүгүн арыый халлааммыт туругатын ол курдук 17 градуска тиийэ сылыйаҕыттан сиһилии билигин дьэ халлаан туругун тиссихэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 9-12 градус сылаас, күнүһүн 15-18. Илин эҥэр 12-18, күнүһүн 16-22, оҕор улуустарга 9-10, күнүһүн 18-19, Бүлүүһүнньүнэн сарсыарда өттүгэр 3-6 градус сылаас, күнүһүн 13-18. Өлөн тардыытынан 8-10, күнүһүн 13-19, арҕаа улуустарга 3-8, күнүһүн 17-19, Халаман дьигэр улуустарыгар 2-12, күнүһүн 3-20, Дьааҥыга 6-10, күнүһүн 8-11, хотугулар хаалустарга 2-4, күнүһүн 3-11 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 12 градус, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар аҕаттан секундаҕа 5-10, күһүрэр кэмигэр 15-17 метр түргэннээхтик тыалырыаҕа. Күнүскү температура 15-17 градус сылаас. Ото бу киин куоракка күн-дьыл туругун биһиги иһиттибит. Дьэ түүнүн олус күүстээх тыал түспүтэ. Онон үүнээйилэрдээх дьоннор, оҕуруоттаах дьоннор эһиги тоҕор оҕуруоккутун харыстааҥ. Били тостон иин хаалыан сөп буоллаҕа дии. Онно байлаах күүстээх тыалга. Хотугулуу арҕааттан тыаллаах эбитчэ. Онон тымныы хоҕотуттан хадара тымныы хоҕос күннөрүнлэрэ иһин биир хайын аата хайын хас биирдии үүнэр күнтэн үтүөтүн эрэ сомсуоҕун үөрэ-көтө сылдьыаҕыҥ уонна чугачымтугар, доҕотторбутугар хас сарсыардаайыттан бу Айта курдук истиҥ мичээргитин бэлэхтии сылдьыҥ. Оннук дьэ биһиэхэ оттон күн устата биэриибитигэр икки чаас тухары олус элбэх ыалдьыттаахпыт, олус элбэх биһиги бу биир идэлээхтэрбит материал, эһиэхэ туһалаах материаллары устубуттара. Онон быыс эрэ булларгыт биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Оны түмүгүн хаамы Отпускаҕа барарга хайдах харчы мунньунабыт диэн дьэ үгүс киһи төбөтүн хынньар буолуохтаах. Дьэ буоларын курдук биһиэхэ аргыс кредит кэлэн сүбэтин-аматын биэриэҕэ уонна Тихон Дормидонтов хас среда аайы бу биһиги юриспыт эһиэхэ эмиэ тустаах. Бүгүн тиэмэтэ туох диэн этэй? Ойуур баһаарыгар буруйданааччы эппиэтинэһэ диэҥҥэ оттон бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ WhatsApp нөмербитигэр ыытаргытын көрдөһөбүт. Уонна диэн турама билигин хас сарсыардахсын өлүү буоларын курдук республика сүрүн сонуннарын билсиэхэйин. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Дойду президенэ Владимир Путин правительствоҕа от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри нэһилиэнньэ биэрэпиһин болдьоҕун көһөрөр боппуруоһу чопчулуурга сорудахтаата. Ол иитинэн бүтүн Россиятааҕы биэрэпис барара алтынньы ыйга диэри кэмэ кэрдиитэ уларыйар буолла. Ону толорууга тустаах биэдэмстибэлэр уонна министиэристибэлэр дьүөрэлэһэн үлэлиэхтээхтэр. Уларыта тутуу сүрүн төрүөтэ Судаарыстыбаннай Дума депутатыгар куоластааһыны ыытар хампаанньа үлэтэ бэс ыйыттан саҕаламмыта итиэннэ балаҕан ыйыгар диэри барарыттан ситимнээх. Ол кэмҥэ от ыйыгар биэрэпиһи оҥорооччулар ыалга тиийэллэрэ, атын үлэни ыыталлара нэһилиэнньэҕэ мэһэйи үөскэтиэн сөп, бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Быйылгы Туймаада ыһыаҕа дистанционнай көрүҥүнэн барыаҕа. Республика кылаабынай санитарнай бырааһын сүбэлээһининэн болдьоҕун ылан Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев итинник быһаарда. Ол курдук республикаҕа коронавируһунан ыалдьыбыт дьон 60 бырыһыана Дьокуускайга тиксэринэн, ону таһынан нэһилиэнньэ ортотугар вакцинация тэтимэ намтаан иһэринэн Роспотребнадзор управлениета ыһыаҕы тэйиччиттэн ыытар туһунан этиини киллэрбитэ. Онон куонкурус процедураларын саҥаттан көрүөхтэрэ. Бу күннэргэ Амма Өнньүөс муниципальнай суол 72 километригэр эргэ хаарбах туруктаах муоста сууллан айана хаайа сыста, суол үлэһиттэрэ тута кэриэтэ турунан быстах кэмҥэ сылдьар суолу оҥордулар. Хокур үрэҕи туоруур муоста хаарбах туруктаахтарга киирсэн быйыл республика программатынан тутуллуохтаах этэ. Күргэ сууллан ол үлэ тэтимирэн бу күннэргэ саҕалыырга былааннаатылар. Эмиэ бу айан суолугар Хаттыкы үрэҕи туоруур муоста хаарбах туруктаах турар, ону быйыл сайын уларытыахтаахтар. Тутууларбыт биһиэхэ бу Хохур үрэҕэр ити эппитим курдук суллубутунан эбээстээн тэтимэ түргээтиэҕэ. Ол курдук биһи прямой договорынан контракт баттааммыт бу күннэргэ олох аҕалыахпыт. Онтон Хаттык үрэҕэр кини пока уллуокка турарынан эбээстээн аукцион түмүгүнэн билиин аукционнай документациятын бэлэмнээһин үлэтэ буолар. Онно подрядчикпыт быһаарылыннаҕына монтаж эмиэ кэмигэр тутуута түмүктэнэ диэн бигэрэллээхпит. Бүлүү куоратыгар 2016 сыллаахха үлэҕэ киирбит 7 мегаватт кыамталаах көтөх диэн хочуолунай кыамтатын улаатыннарарга боппуруос сытыытык турда. Улуус социально-экономическай сайдыытын программатын быһыытынан хочуолунай аны куорат Көтөх диэн саҥа кварталын улахан социальнай эбийиэктэрин, элбэх квартиралаах олорор дьиэлэрин итиинэн, уунан толору хааччыйыахтаах. Даҕатан эттэххэ, бу бырайыак АЛРОСА компания дивиденнарыттан киирэр үптэн тыырылыннаҕына, олоххо киирэр кыахтаах, онуоха улуус мунньаҕын депутаттара хочуолунай кыамтатын улаатыннарыыга үбүлээһини сессияҕа быһаарыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу тутуллубут котельнайбыт мощноһа уже полностью нагрузкатын ылан турар. Перспективный объекттарбыт биһиннэрэ больничный комплекс бастакы очерда, иккис очерда уонна тоҕус миэстэлээх оскуола тутулуохтаах. Оны таһынан билим проектына сылдьар бассейн тутуута барыахтаах. Ол объекттар бу хобоноллоругар мощностара тиэригэр диэн Бүгүн күҥҥэ бу котельнайбыт реконструкцията ирдиир. Ота действующий билиҥҥи турук котельнайбыт мощный халаатнарылыахтаах. Уопсай мегаватта 100 мегаватка 20 мегаватт улаатыннаран, улаатан бу объекттарбыт бери социальный объекттарбыт уонна өссө бии тутулуохтаах переселение программатын дьиэлэрбит бары алааһынан хааччыллыахтаахтар ити көтөх котельнайтан. Манан биэрин түмүктүүбүн чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Павел Никифоровка сарсыардааҥы суннарын иһин махтал буоллун күн устата эһиги көтүппэккэ саҥа суннары биһиги ханаалбытыгар көрөөрүн. Оннугуттан сахилии сонуннар эһиги нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирдэххитинэ хайаан даҕаны билиэххит итиэннэ як сүүрбэ төрт точка ру диэн сайтка эмиэ биһиги компания бэлэмниир сонуннара тобуус толорунан дьэ хайа баҕар холуну сойуппакка тиэрдэр информацияны улууспаҕа биһи коллегалабытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт онуттан дьэ Уонна Инстаграмҥа баар ди сүрүннүүр бу НВК Саха диэн эмиэ страницаҕа аккаунҥа туох баар сонуннары эмиэ сойуппакка таһаараллар олус үчүгэй били ханна баар сылдьаҥҥын көрүөххүн сөп. Оннугуттан дьэ эһи ханаалгыт биэриилэрин бу программатын ханна көрүөххэ сөбүй диэн үгүс киһи төбөтүн хынньан манна биһиэхэ WhatsApp нөмүрү хөрүяччылар ону биһиэхэ ханатабыт Утро НВК Саха диэн биһиги биэриибит аккаунугар киирдэххитинэ манна күн ахсын ханнык биэриилэр хас чааска тахсалларын чопчу ыйыллыбыт программата манна биһиги аккаунтугар тахсар онон биһигинниин бииргэ буолан диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Дьэ күҥҥүтүн хайдах саҕалыыгын да оннук буолар, оннук түмүктэнэр диэн этэллэр дии. Холобура, гороскобу сарсыардаттан кэтиир маныыр дьоннор эмиэ бааллар. Дьэ мин миэхэ бүгүн туох буоларый диэн диир эмиэ дьоннор анализтыыр дьоннор эмиэ бааллар дьэ. Онон гороскобу болҕойон көрөгүт ыҥырабыт. Хой. Дьоһуннаах көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Туох баар күүскүн-уоххун ууран туран үлэлэспит дьыалаҥ ситиһиини эрэннэрэр. Оҕус. Айаҥҥа турунарга итиэннэ доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Соччото суох сонуҥҥа итэҕэйимэ, онтон сылтаан санааҕын түһэримэ. Игирэлэр. Күүскүн-уоххун харыстаа, кыраттан кыыһырыма. Тус олоххор уларыйыы баар буолуон сөп. Рак. Күҥҥүн былаанын хоту атаарарын ордук. Саҥа киирбит этииттэн аккаастаныма, үчүгэйдик толкуйдаа. Хахай. Тулалыыр дьонтон элбэҕи ирдээмэ. Туора дьон олоҕор орооһума. Хата, иэһи-күүһү төннөрөр тоҕоос көстүө. Кыыс. Сарсыарданы хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн оннук атаарыан. Эппит тылгын толорорун ордук. Ыйааһын. Чугас дьонун эйигиттэн дьаныардаах, тулуурдаах буолууну эрэйэллэр. Төбөҕүн бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһуттан сынньан. Скорпион. Интэриэһинэй күн буолсу. Түргэнник быһаарынар түгэн үөскээн, ууга-уокка түһэриэн сөп. Охчут. Хас да сорудаҕы тэҥинэн толоро сатаама. Харчы кэлиитин барыытын хонтуруоллаа, тыалга тэбээмэ. Чубуку. Биир интэриэстээх киһигин кытта уопсай тылы буларын судургу буолуо. Ситиһиилээх буолуоххун баҕарар буоллаххына, харса суох, кытаанах буол. Күрүлгэн. Бириэмэҕин халтайга ыытыма. Докумуону кытта үлэ табыллыаҕа, ол эрээри син биир болҕомтолоох буол. Балыктар. Майгыгын көрүнүөххүн наада. Дьону өһүргэтэн дьыалан атахтаныан сөп. Көртөн-нартан куот. Дьэти курдук көртөн-нартан куот диэн түбэһиэх сулустарбыт инник сүбэлииллэр, то чахчы даҕаныттан бу маннык ыарытархан тура кэмигэр дьиэбитигэр олорбут ордук буолуоҕа. Элбэх киһи тоҕуоруһа иһигэр өскөтүн турунар буоллаххытына эһиги бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах сылдьаргытын умнаайаҕыт. Биллэн турартан бу ыарыыбыт өссө даҕаны уҕарыы илик, онон бу ыарыыга хаптарбат инниттэн Дьиэҕэ харыстарын инниттэн эбэтэр вакцина ылыахха Оннук. Олору вакцина Мин иккис вакцинабын ылыахтаахпын ээ бу күннэргэ. Бу режиссербутун кытта Викторияны кытта биир күҥҥэ ылбыппыт. Редакторбын кытта Редакторбын кытта уонна дьон иккиэн эмиэ бу бэс ыйын 12 күнүгэр. Куттанаҥын редакторгын соһо даа. Аха, соһо дьон кини кини миин харыстыыр диэн да көмүскүүр. Билигин ытта тэттик сонуннарга киириэхпит, бу республика үрдүнэн туох сонуннар баалларый кылгастык билиһиннэриэхпит. Дьокуускайга оҕолор күнүскү лааҕырдара бобуллуннулар. Саха Республикатын үөрэх министиэристибэтин иһитиннэрбитинэн коронавирус дьаҥа тарҕаныытын куттала суоһуруун сибээстээн оҕолор күнүскү лааҕырдарын үлэтэ өрөспүүбүлүкэ киин куоратыгар Роспотребнадзор сүбэтинэн тохтоото. Куорат таһынааҕы лааҕырдар Роспотребнадзор сөбүлэҥ биэрдэҕинэ бэс 15 күнүттэн аһыллан бары санитарнай нуорманы тутуһан үлэлииллэр былааннанар. Республикаҕа үчүгэй санитарнай-эпидемиологическай түмүгү ылан бүгүҥҥү күҥҥэ 187 күнүскү лааҕыр аһыллан үлэлии турар. Лааҕырдар Абый, Алдан, Анаабыр, Аллайыаха, Булуҥ, Нам, Ньурба, Нерюнгри, Кэбээйи, Өймөкөөн, Өлүөхүмэ, Ленскэй, Миирнэй, Томпо, Усуйаана уонна Уус Маайа оройуоннарыгар үлэлииллэр. Культура национальнай бырайыак соруктарын толорууга Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ инникилэр кэккэлэригэр сылдьар диэн бэлиэтииллэр. Кэнники сылга икки культура дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Быйыл өссө биири Нам улууһун Аппаанатыгар киллэриэхтэрэ, маны сэргэ Бүлүү оройуонугар тутуу саҕаланна. Маны тэҥэ билигин библиотекалары саҥардыы үлэтэ барар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 10 библиотека федеральнайдааҕы үбүлээһининэн аныгылыы тэрилинэн хааччылынна. Оҕо искусствотын 12 оскуолатын музыкальнай инструменынан хааччыйдылар. 2021 сылга бу үлэ салҕаныаҕа уонна өссө 5 мөлүйүөн солкуобай көрүллүөҕэ диэн культура министерствота иһитиннэрэр. Ити курдук оттон хас биирдии нэһилиэккэ өссө даҕаны ник тупсаҕай, араас бу культурнай эбийиэктэр баар буолалларыгар биһиги баҕарабыт. Оннугуттан дьон сынньалаҥын хааччыйыга биллэн турар культура үлэһиттэрэ үгүс сыралаах үлэлэрин аныыллар. Уонуттан биири бэлиэтэнэрдэ бүгүн оттон дьэ бу быһата диэн икки сыллаах тохтобул кэнниттэн бүгүҥҥэттэн дьэ Өлүөнэ өрүс пароходствотын теплоходтара Демьян Бедный, Михаил Светлов диэн теплоходтар бүгүн дьэ аан бастакытын дьону аралдьытар круизка туруналлар. Ол Өлүөнэ очуостарыгар бүгүн айанныылар. Онон дьэ бүгүн бу ааспыт сылга олох үлэлээбэтэхтэрэ. Онно биһи бу гейлин били бараһанча көрдүкпүт. Үлэлээбэккэ артахтарына. Ото туох баар эмиэ санитарнай били ирдэбили тутуһан тураннар эмиэ бэйэлэрин көрөн үлэлииллэрэ буолуо дии. Оннук. Оттон дьэ биһиги билигин эмиэ кырдык оонньоон баҕарабыт маныаха оттон таайтарыыбытын көрдөрүөххэ. Чэрэ, билигин Көрөөччүлэрбит бары болҕойон, билигин чэйдии олороммут. Бары дьэ өйдөөн көрөбүт. Бу туох сахалыы киинэлэр диэн. Сахалыы Буруһуйдарынан эһиги ханнык киинэлэр кистэммиттэрин таайыахтаах. Баары хуоҕа икки эрэ киинэ. Онон түмэһэнэхпэр бэрт түргэнник эһиги таайыаххыт. Бу эмодзи диэн ааттыыбыт. Биһи. WhatsApp-ка өрүү туттар биһиги эмодзилары Нан сиэттэрэммит бу киинэлэри таайыахтаахпыт. Дьэ ханнык киинэлэр буолаллар эбитий? Биһиэхэ 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит хоруйдаргытын ыытыҥ. Кыратык оонньоон ылыахха, сэргэхсийиэххэ, оннотон чэйдии олорон. Маннык мэйибитин уһугуннараммыт кыратык инник токуйдаан ылыахха, сотору кэминэн тоҕо диэн биһиэхэ дьэ үп харчы боппуруоһугар сыһыаннаах кэпсэтии баар буолуоҕа. Ол курдук дьэ уоппуска кэмигэр харчыбытын хайдах хаҥатынабытый? Хантан булабыт ол харчыбытын үгүс киһи төбөтүн сылдьар буолуохтаах. Онтон билигин дьэ уһуктан сэргэхсийэн ити мэйиибит үлэлиирин кытары бэйэбит эмиэ хамсаныахпытын наада. Үтүө сырдынан миин кытта бииргэ зарядкабытын саалыахайын. Илиибитин өттүккэ урабыт уонна төбөбүтүн бастаан хаҥас өттүгэр тардабыт, моонньубутугар биэс ахсааҥҥа тутан турабыт. Икки, үс, төрт, биэс. Уларытабыт. Аны хаҥас өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Өссө биирдэ. Биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Онно түмүк туохпут биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хамсаныыбыт илиибитигэр уунан биэрэбит шөйдүк биир, икки, үс, төрт, биэс. Аны биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хамсаныыбыт маннык буолар. Биир атахпытыгар турабыт, онно тобукпутун бэйэбитигэр тардан турабыт. Биэс ахсааҥҥа дылы. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Атахпытын олортобут. Онно эмиэ инник тутабыт. Бу упражнение координация үчүгэй. Өп, өссө билиитэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Оны түмүк хамсаныыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хамнаныыбытыгар атахпытын арый киэҥник турарабыт уонна хаҥас илиибит атахпытыгар бастаан уунабыт. Уунан биэрэбит, аҕабыт биэс кылы үс, төрт, биэс. Оттон биир атахпытыгар эмиэ оннук же биэс кылы аҕабыт биир, икки, үс, төрт, биэс. Өссө биирдиитэ оҥоруоххайын. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Оны бүтэһик хамсаныыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Бүгүҥҥү зарядкабытын тыынынан бүтэриэххэйин. Үөһэ уунабыт. Ылабыт Тыыны оналлара таһаран иһэбит. Сэбидде. Сэбидде. Манан бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэнэр. Чэгиэн чэбдик буолун, хамсана дьон. Ити курдук хамсаныылары түптэҥҥит эһиги чэбдигирбиккит буолуо, тубуккут буолуо, уоннатан салгыы саҥа күнү кытта бииргэ айанныахха. Оннугуттан дьэ, биһи көрөөччүбүтэр да биэрибит саҕанаттан эппиппит, ол курдук дьэ билиҥҥи хайыҥҥы кэмдиэн тон опуска кэмэ буллаачы. Кэлии бары дьиэ кэргэҥҥэ сынньалаҥы тэрийии маныахаттан дьэ хаччыбытын хайдах сөпкө мунньунабыт. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн Аргыс кредит тэрилтэ салайааччыта Ольга Прокопьева сүбэлэрин биэриэҕэ. Ольга түһэ сарданна. Түһэ сарданна. Ольгаттан чахчы билин дьэ опуска хаҕаланна. Киһи барыта эһиэхэ кэлбит буолуохтаах. Сойуом да ылаары, хачы да уурдараары, маныхаттан дьэ хайдах хөпкө хаччыбытын бу опускабыта бэлэмниибит, уну төһө инниттэ. Ото биллэн турар, билигин бу опуска кэмигэр барыы кэлии хуох буолан эмиэ сөптүй. Ол гынан баран, Ото билигин биһи аэропорпут полосата ремонна турар. Ол иһин били барыы кэлии арыычча ыараан биэрбит буолуон сөп дии. Ол иһин буоллаҕына картык кэтэһэ таарыйа бу билигин биһиги отпускабыт хачытын уурунуохпутун сөп һэп. Холобура чэ эһиги иккиэн биир биир чэ бэҕэт оҕотохтуу да буоллун дьиэ кэргэнитин да буоллун һэп. Баҕар доҕордуу буолуохпут дии. Ол иһин буоллаҕына онньон диэн бараары гыммыппыт үһү. Онно эһиэхэ быһа холоон хас хаччынаада буолуо дии саныыгытый бэйэҕит? Обычно хас хаччына барааччыгытый? Элбэх баар. Соҕуруу барар бардыы эбитэр Ото ханна баҕар. Ханна баҕар да. Соҕуруу бөҕө буоллаа дии. Биһи саха сахабыт сирэ, конечно же, биллэн турар кыраһыаба, но оннук улахан хаччыны биэрдээбэк. Ото син биир холобура киһи туттар бэйэтэ төһө хаччын туттарыттан иин буолуо дии. Примерно хас буолуо Мин санаабар эр киһи киэнэ атын иһин аҕыйаҕы туттара буолуо, оттон биһиги кэрэҥэрдэр ханнар тиийдэхпитинэ дьэ торговый центрга ин тиийэбит дии. Шоппингныыбыт, игириибит. Да шоппинг турден шоппинг тура. Оттон били хыннана били all inclusive инден турдарга барар буолахха киһи холобура соҕотох киһи быһа холоон 200 бэйэн 300 тыһыынчаҕына диир. Биһи билин 200 бэйэн тыһыынчаны суоттаан көрүөхпүт. Биһи биһи баҕарар сумабыт 200 бэйэн тыһыынча. Бу маны биһи хантан ылыахпытын сөбүй? Бэйэбит токкуйдааммыт, оҥостоммут. Отахаммыттан эрэ ууруннахпытына. Вот, наар этэбин дии, ууруннахпытына, биһи мустахпытына биирдэ хаччылаах буолабыт диин дии. Бу мантыкайбытар биһи 16 тыһыынча хоккуобайы ыйын аайы ууран иһэбит. Бу 12 ыйга төгүллээтим. Оччоҕуна биһиэхэ манна 192 тыһыынча таххан кэлэр. Бу бэйэбит мунньубут хаччыбыт. Эп, ол кэнниттэн бу манна билигин биһиэхэ 10 бырыһын годовой ставкалаах программалар бааллар. Бу манна Якутский бриллиант диэн программа талабыт. Уонна бу манткайбытын бу бу 16 тыһыынчабытын ону уган кэбиһэбит. 16 тыһыынчаттан саҕалыыбыт, эбэтэр 1 тыһыынчаттан саҕалыыбыт. Уонна ыйын ахсын 16 тыһыынчаны эбэн иһэбит. Оччо биһиэхэ бу сумма таххан кэлэр. Бу манна биһиэхэ 10 бырыһын годовой ставка эбиллэр. Оччоҕуна биһиэхэ буллаҕына бу бырыһыммыт хүрбэ 6 тыһыынча 493 соккобой буолар. Бу барыһыммыт суммата. Бу манна билиннэ. Ол онно биһиги эбэбит быһа холоон орто кээмэйинэн биэһин тыһыынча отпускной бу хаччытын. Примерно дии. Бу оҕотох киһи хаччыта буолар буолла дии. Икки буоллахпытын мантыйбыт имилаатын таххар. Оччо биһиэхэ 268 тыһыынча 493 соккобой баар буолар. Бу биир сыл иһигэр. Биир сыл иһигэр. 18 тыһыынча барыһырдыбыт. 18 тыһыынча барыһырдыбыт, онтон мантыкайбытын биһиги бэйэбитигэр анааммыт тугунут ылыммыт. Бу курдук схеманнан биһиги мустахпытына, биһиги бу хаччыбытын эрэ буолбакка, оннооҕор элбэх арыы улахан соҕус сумманы мунньан таһаарыахпытын сөп. Оттон биллэн турар, бу 16 тыһыынчаны хантан ылабыный диэн токуйдур буола хати Михаил эппитин курдук, хамнаспытын аттараммыт, көрүнэммит, аан бастаан хамнас ылбыт күммүтүгэр же уурунубутар ытан иһиэхтаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги уурунар кыахтаах буолабыт. Тоҕо диэххинэ, хаччым хааллаҕына мунньар диэн наһаа сыыһа толкуй. Хаччым баар хаччыбын сразу ыллым, сразу уурухтаахпын. Ээ, сөп тутатына чоҕуна мин туохха даҕаны Кредит бараабаккабын төлүүр курдук ылан өйдөр Бэйэҥ бэйэҕэр нааҥын ууран иһэҕин. Бэйэҥ бэйэҕэр нааҥын. Үөрэтиэхпин наада буллаҕа дьэ бастатан Үөрэтиэххин туран наада. бэйэбин. Аха, ол оччоҕуна ол ону үөрэтэрбитигэр биһи манна аргыскредит.ру диэн сайтка киирэбит. Аргыс кредит, о, сыһа оруйдум. Точка ру сайтка киирэбит. Бу манна финансовое планирование раздела булабыт. Он ону суттаан таһаарабыт. Бу сайт нүөмэрэ билигин экраҥҥытыгар эмиэ көрөҕүт, Инстаграм да аадырыһын көрөҕүт, онон төлөпүөн нүөмэрин көрөҕүт. Онон Бу манна бу сайтка киирэмин бу үчүгэй баатык аттаран аттар бу финансовое планирование диэҥҥэ бу киһи бу мин бэйэм чэһин эттэхпинэ бу финансовое планирование биирдэ оҥорон бараммын аттары үөрэммитим. Ол иһин киһи биирдэ даҕаны маннык хуоттаатаҕына кини аттара үөрэнэр. Хэп ол иһин барыгытар сүбэлиибит. Ол иһин хуоттуунан хуоттан илик буолаххытына маннык киирэҥҥит сотуоххут диэмин Ото ханнык программаларынан устуурахпын хэп хабыр Билигин булаана Якутский бриллианты диэн бар, долгосрочный диэн бар, золотой пайщик диэн бар. Ото хаамай үрдүк ставка билигин он барыһыҥҥа тэҥнэһэн турар. Бу мантыкайбытын биһиэхэ центральный банк регулировкалаан этэн таһаарар, оччоҕуна биһиги бырыһыммытын таһааран биэрэбит. Оннуттан бу күннэргэ биһиэхэ икки купон розыгрышпыт розыгрышпытыгар аналлаах сүүлээх розыгрышпытыгар аналлаах купоннарбытын билигин 30 тыһыынчаны уурдахтарына иккилии купон ылар буолаллар. Бу нэдиэлэҕэ ону кэлэннэр 30 тыһыынчаны уурдахтарына эбэтэр 30 тыһыынчаны иэс ыллахтарына иккилии купон ылаллар. Бу мантыкайбыт розыгрышпыт биһиэнэ от ыйын сэттэ күнүгэр Инстаграм сирэйбитигэр прямой эфиргэ буолуоҕа. Аргыс кредит. Аргыс кредит Инстаграм сирэйигэр. Ол онно кыайылаах сүүстэн хүүйэн ылар. Сүүйэн ылар ха, уонна атын да хыналаах дьиэҕэ-уокка аналлаах, отут били киһи дууһатыгар сөп түбэһэр үчүгэй баайы билистэр баар буолаллар. Дьоно холорун ноонньотохоттон мантыгабар өссө Эби 368 тыһыынчалынан. Буолар онтон ол сүүспүн алан угабын, онтон дальше манна мустахпына сумматах. Олус табыгастаах эбит кыдьык киһи бу аргыскредит.ру диэн сайтка киирэҥҥит финансовый план, план диэҥҥэ эһиги бэйэҕит бу үпкүтүн харчыгын бэрээдэктээҥҥит. Кэлэр отпускаҕа өссө үчүгэйдик бу баҕар онно ыарыыбыт уҕаарыа дии. Араас бу дойдулар аһыллан Дойдулар биэриэхтэрэ. аһыллан биэриэхтэрэ, чэ дьүөрэ көтө дьиэ кэргэнинэн тутуспутунан онно Сыаны кыччаан биэри. Да, да. Оннук дьэ барабын ненахпытын хөп Ольга бүгүн сыл биһэ кэнэн життаабыккан хамахтаны бу курдук оттон дьэ аргыс кредит тэрилтэ биэрэр хүбэлэрин көрөөччүлэрбит туһанаарыҥ тускутугар туһанын диэбит тоҕо хоттон этэргэ хаччы суоту хөбүлүүр Оннук хаччы суоту хөбүлүүр. Олоҕу үчүгдүк куоттаатахха биллэн тураттан били маннык хаччыны куоттарар диэн буолбакка маннык хөпкө хөптөөхтүк туһанан истэххинэ хаччы олох халлаанта кутулга турар буолар диэн этэллэр. Онон мэһэнэх барыт бырыһыаннарбыт даҕаны улаат хаччыны кутар буоллахтар. Сээпчэ биһиги билигин отон биирибит салгыы барар. Бу кэнниттэн олус элбэх эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Билигин биһиги реклама тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсөх. Эсите күлүүмүт үтүө сарсыарданан биһигини кытта бииргэ буолалары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тон махтал буолан диибит тоойдаха биһигини тон эрэллээх көрөөччүлэр көрөллөр Оннук оттон саха телевидение кытары күн ахсын бииргэ буолан диэн эһигини барыгытын уонна оттон хаһан даҕаны оттон эһиги республика сүрүн сонуннарын көтүтүөххүт суоҕа маныаха биһиги информация улууспабыт биһи коллега күнүстэри түүн өрөлөллөр маныаха дьэ туох сонуннар бааларын билиҥи тута билсиэхпит тылы Павел Никифоровка биэрэбит. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирэ информационно биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Амма оройуонугар кэнники сылларга хаарбах туруктаах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү, тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго тыа сирин сайыннарыы уонна онтон да атын программаларынан элбэх саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Холобур, 2013-17 сыллардаахха хаарбах аварийнай туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү программа Бастакы түһүмэҕэ ситиһиилээхтик түмүктэммитэ. Манна барыта 14 дьиэ испииһэккэ киирэн олохтоохтор Амма киинигэр хас да квартиралаах саҥа таас дьиэлэммиттэрэ. Салҕыы бу программа 2019-25 сылларга салҕанан биэрэн, быйыл Амма нэһилиэгэр Ленин уулуссатыгар икки саҥа таас дьиэ тутуута түмүктэннэ. Аны күһүн эмиэ бу уулуссаҕа 56 квартиралаах дьиэ бүтэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Итиэннэ быйыл саас нэһилиэк киинигэр 39 квартиралаах саҥа дьиэ сыбаайата түһэн тутуу үлэтэ барар. Биэс сыл устата биһиэхэ 13 тыһыынча квадратнай иэннээх кэриҥэ аварийнай дьиэлэри көһөрүөхтээхпит. Күн бүгүҥҥү туругунан 3 тыһыынча курдук квадратнаах дьиэлэри көһөрдүбүт. Оннуттан бары нэһилиэктэрбитигэр кэриҥэ бу программа үлэтин хаалаата. Ол курдук Хоморсун нэһилиэгэр 14 квартиралаах дьиэ тутуллар, Эмис нэһилиэгэр 5 квартиралаах дьиэбит тутуутун хаалаатыбыт. Чапчылҕаҥҥа 19 квартиралаах дьиэ тутуутун хаалаатыбыт. Эһиилгэттэн Бөтүн нэһилиэгэр 19 квартиралаах дьиэ тутуутун хаалыахтаахпыт эмиэ. Өлгөм үүнүү оҕуруот эҥэмтиэлээх аһа хара буорга тахсар, ол иһин республика агрохимиктара бааһына буорун анализка ылан анаан-минээн үөрэтэллэр. Бэрэбиэркэ биэс сылга биирдэ буолар, анал тэрилинэн ыйдаран улахан бааһынаҕа хас да точкалары буллараллар. Ол кэннэ 20 сантиметр дириҥҥэ үүттээн биир миэстэттэн 100 грамм ылаллар. Ону салгыы лабораторияҕа биэс араас көрүҥүнэн арааран буорга төһө азот, фосфор баарын туустаах дуу суох дуу диэн быһаараллар. Биир сылга Саха сирин агрохимиктара сүүрбэт тыһыынча гектар сиртэн түөрт аҥаар тыһыынча аналиһы ылан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга бааһынаны хайдах тупсарарга сүбэ-ама биэрэллэр. Биһи сылга оттотунан хаһый сүүрбэ тыһыынча гааны кэрийбит. Оччоҕуна буланна биэс сылга ти сүүс сүүрбэчэ тыһыынча гектары кэрийми оннук бу маннык мешочегынан пробалабыт. Бу маан киэнэ бу слабощелочной имбирь онно булан засоленнаha бар имбирь хлорид сульфат. Онно гумуха булар икки да икки плюс минус бэссэр онно фосфор калий оттотунан бааллар. Инньэнэн хин урожай күчөдү дьарытынар киһи урожай ылар. Дьокуускай куорат бааһына ырыынагар кыралаан олохтоох оҕуруот аһа атыыга тахсар. Билигин лааппыттан сибиэһэй оҕурсууну киилэтин 2 мөһөх 70 солкуобайга атыылаһыахха сөп, онтон помидор киилэтэ 2 мөһөх 5 солкуобайтан саҕаланар. Олохтоох бородууксуйаны сүрүннээн куорат таһынааҕы хаһаайыстыбалар киллэрэн атыылыыллар. Маны сэргэ билигин ырыынакка оҕуруот, сибэкки рассадата, мас, талах арааһа атыыга таҕыста. Барда ити Магантан, Тулагыттан иҥин барыта. Бу чугастыы туохтан эркинтэн ылаһатыыбыт. Огурсуулар таҕыстылар, помидордар таҕыстылар аһа. Былырыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ улаханнык үрдээбэтэ. Тоҕо диэтэххэ дьон хаччыта суох, ону эмиэ өйдүүбүт аһа. Ол иһин улаханнык үрдээбэтэ. Бу ый бүтэһигиттэн или кэлэр ыйтан хаҕаланыытыттан уже түһэн барыахтара. Манан таһарын түмүктүүбүн этэҥҥэ сылдьыҥ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Син биир хаһан баҕарар күн күн устататтан үчүгэй да сонуннар бааллар, куһаҕан да сонуннар бааллар, онтон эһиги бэйэҕит үтүөнү эрэ иҥэриниҥ диэн этэбит. Оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр оонньуулаатыбыт, ол курдук биһиги эмоцияларынан эһиэхэ киинэритэ маныттан эбиэттэр эбиэттэр эппиэттэр аһын токкуйду турар билахал эппиэттэр кыралаан да буоллар кыралаан да буола кэлэллэр олар манна биир этэллэр сүлүһүннээх таптал иин диэбиттэр бу бастакыны сүлүһүнүн ханан көрбүттэр эбит ол иккиэн үҥкүүлүөх иин диэбиттэр эрээри оннук буолбатах онуттан ына арий таайса түһүөҕүҥ хадара хорох көрөөччүбүт арий мунаахсыйалар эбит эппиэттэригэр онон таайса түһүөҕүн хөптөөхтүк таайбыттар даҕаны бааллар оннуттан ким бэйэтин таайбытын билбитэ буолуо. Аха, дьону сотору кэминэн билиэхпит. Онтон биһи билигин дьэ куйаар ситиминэн Татарстаҥҥа быһа холбонобут. Казань куораттан биһи коллегабыт Альбина Тарабукина быһа сибээскэ тахсар скайп нөҥүө манна биллэрин курдук Татарстаҥҥа саха сирин күннэрэ хаҕаланна. Альбина, үтүө сарсыарданан, үтүө түүнүнэн эһиэхэ түүн буолла билигин. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан биир идэлээхтэрбэр Казаньтан бука барыгытыгар уонна биир дойдулаахтарбытыгар итиистиҥ эҕэрдэ буоллун Саха сирин күннэрэ Казаньҥа. Сөп, дьэ хайдах көрүстүлэр эһигини уонна хайдах дьэ бэйэҕит санааҕытыгар бу Татарстан хайдах куорат эбитий? Билэрин курдук, Татарстан бу олус ыалдьытымсах, итиэннэ туризм улаханнык сайдыбыт региона буолар. Инньэ гынан эрдэттэн бэлэмнэммит бу Татарстаҥҥа Кинилэр республикалара төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр чахчы даҕаны бу киһи кутун-сүрүн бөҕөргөтөр итиэннэ бииргэ үлэлээһиҥҥэ саҥа саҕалааһыннары саҕар үтүөкэн дьаһаллар буола тураллар. Биллэрин курдук бу Татарстаҥҥа 4 мөлүйүөн кэриҥэ киһи олорор уонна манна олох-дьаһах, бэлиитикэ барыта киһи туһугар олор бэтэр үрдүк хаачыстыбалаах олоҕу оҥоруохха диэн ис хоһоонноох манна үчүгэйкээн улахан социальнай үлэ-хамнас барар. Холобур, бу Татарстаҥҥа 2000 кэриҥэ паарка баар. Бу барыта күөх зона итиэннэ дьон-сэргэ манна хайаан даҕаны доруобуйа өттүнэн бөҕө буолуутугар, кута-сүрэ этэҥҥэ буолуутугар улахан болҕомто уурулларын биһиги суруналыыстар бэлиэтээтибит. Сарсыарда эрдэттэн Татарстаҥҥа Волга, Кама кытыытыгар тахханнар олохтоохтор чэбдик салгыннар тыынаннар манна бу хайаан даҕаны үүнэр күнү биһиги үтүө алгыһынан көрсүөхтээхпит диэн санааннан салайтараллар. Олус элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук биһиги республикабыт наукаҕа, туризмҥа, экэниэмикэҕэ итиэннэ производство промышленнай сайдыытыгар улахан тэрээһиннэр ыытылыннылар. Биһиги учуонайдарбыт холобур бу лабыктаттан оҥоһуктарын маннааҕы учуонайдар олус сэргээтилэр. Ити Казаннааҕы университетка буолан ааста. Оттон саха поэзиятын аныгы антологията татаар тылынан талбаастанан бэҕэһээ эмиэ улахан биһирэбилэ буолан ааста. Манна Национальнай художественнай музейга элбэх быыстапкалар, итиэннэ муос оҥоһуктар үлэлэрэ эмиэ турдулар. Саха сиригэр оҥоруллубут табаардар анал павильоҥҥа киирэннэр билигин бу муос оҥоһуктар кылтан, сиэлтэн, итиэннэ көмүстэн уонна бу күндү таастартан оҥоһуллубут улахан киэргэли уонна улахан сувенирдары Татарстан, Казань олохтоохторо хото атыыластылар уонна Саха сиригэр чахчы даҕаны хаачыстыбалаах табаар оҥоһуллар эбит диэн бэлиэтээтилэр. Өссө бу көрсүһүүгэ биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев кыттар. Кини бэҕэһээ бу Татарстан биллиилээх поэта, тылбаасчыта, хомойуох иһин 26 сааһыгар олохтон туораабыт Габдулла Тукай Боруонса мөссүөнүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурда уонна Татарстан президенэ Рустам Миннихановы кытта дьылабыай сыһыаҥҥа кэпсэтиигэ эмиэ төгүрүк остуолга кытынна. Бэҕэһээ манна дьиҥинэн бу күннэр үөрүүлээх аһыллыылара буолуохтаах этэ. Бэҕэһээ киэһэ ол гынан баран дохсун ардах түһэн бу үөрүүлээх аһыллыыны бүгүн киэһэ 9 чааска көһөрдүлэр. Билигин Татарстаҥҥа түүн үс чаас, оттон киэһэ өттүгэр дьэ манна элбэх световой шоулаах биһиги Улуу Кудаҥсабытын көрүөхпүт. Олоҥхо театра кыттар уонна Саха академическай театра эмиэ манна кыттар. Өссө бэҕэһээ биһиги Тыгын Дархаммытын Татарстан олохтоохторо олус астына сөбүлээн көрдүлэр. Кинилэр Бу маннык улахан аан дойду таһымыгар тахсыахтаах киинэни бу биһиги бүгүн манна бэйэбит саалбытыгар дойдубутугар көрдүбүт диэн санааларын үллэһиннилэр. Уонна өссө биири бэлиэтэм этэ, биһиги бу республикабыт искусствотын үтүөлээх деятелигар Никита Никентьевич Аржаковка бэҕэһээ Татарстан Республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах улахан үрдүк бэлиэни бу кинилэр арашуталарыгар туттардылар. Арашутаҕа бэҕэһээ улахан форум буолан ааста Татарстан уонна Биһиги бу республикабыт икки ардыгар дьылабыай сыһыаннаһыыларга, хаачыстыбалаах олоҕу тутууга Дьокуускай куораппыт мээрэ манна эмиэ үчүгэйкээн этиини оҥордо итиэннэ сөбүлэһии түһэристилэр. Ол эбэтэр биһиги тулалыыр эйгэбит ыраас уонна олорор сирбит үтүө хаачыстыбалаах буолуутугар итинник сөбүлэһии түһэрсилиннэ. Өссө Николай Лугиновка народнай поэтка эмиэ бу Татарстан үрдүкү бэлиэтэ автономия олохтоммута 100 сылыгар аналлаах эмиэ бэлиэни туттардылар. Оттон IT-паркаҕа биһиги бу саҥа саҕалыыр резиденнэрбит бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр, улахан болҕомтону ылла. Национальнай художественнай музейга биһиги искусствобыт уонна народнай худуоһунньуктарбыт итиэннэ бу билиҥҥи кэмҥэ духовноһы сайыннарар дьоммут улахан үчүгэй быыстапката турда. Михаил, үчүгэй аха. Салгыы өстө тэрээһиннэр буолуохтара. Дьэ наһаа үчүгэй дьэ эһэтиги тарта биирги тэҥҥэ билигин оттон дьэ ити кудук Казань куоратыгар киһи баар диэбит биһиги. Этэр тыынан биһиэхэ бу Альбина Тарабукина биирдэлээхпит дьэ бартын үчүгэй баайдык кэпсээтэ киһи онно Татарстаҥҥа сылдьар курдук хананным олох. Альбина оттон махтанабыт иһитиннэриҥ иһин төһөлөөх да бу билигин түүн үс чаас буоллар биһиэхэ ити Саха сирин олохтоохторугар Саха сирин күннэрэ Татарстаҥҥа хайдах аҕаламмытын туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрдэ онуттан инникитин да эмиэ киниттэн киниттэн сонуннары истиэхпит биһиги эрэнэбит. Отон ковид ыарыыны утары бу билигин вакцина ыытыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, вакцинаны хроническай ыарыылаах дьон бу ыарыылары ордук бэргии сылдьар кэмигэр ылбаттар. Маны тэҥэ хат дьахталлар, бу эмтэрэр дьахталлар уонна аллергиялаах дьон туттунуохтарын сөп. Киһи организмыгар коронавирус утары көмүскүүр эттик суох. Ол иһин коронавирус утары көмүскүүр эттиги үөскэтэр аналлаах үс араас вакцина оҥоһуллан билигин нэһилиэнньэҕэ бэриллэр. Нэһилиэнньэ 70 бырыһыана вакциналаҕынара уопсай иммунитет үөскээн ыарыы уҕарыйар кыахтаах сиһили Дая Барашкова кэпсиир. Аан дойдуну атыйахтыы аймаабыт ковид утары вакцинация көхтөөхтүк бара турар. Киин куорат үһүс нүмердээх клиническэй балыыһаҕа билиҥҥи туругунан 10 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ быһыы оҥоһулунна. Ол иһигэр 65-тин үөһэ аҕа саастаах дьон 60 бырыһыан, онтон медицина үлэһиттэрэ 80 бырыһыан ыллылар. Наһаа ыарахан ыарыы кэллэ. Онон именно сыалбыт-сорукпут диэн бу дьоҥҥо сырдатыы үлэтин, сөпкө өйдөтүү үлэтин ыытарга турунаммыт бу күнтэн күн аайы кэпсии билиһиннэри турабыт. Хомойуох иһин ордук бу хаамай биһиги үүнэр кэнчээри ыччаттарбытыгар кыра оҕолорго эдэр хаастаах дьоннорбутун онно эбии билигин бу оҕо төрөтөр беременнэй нэһилиэнньэ араҥатын ордук эмиэ хаамай кэбирэтэн эрэр, көҕүрэтэн эрэр диэххэ наадалаах, олох күүстээх эмискэ баҕайы олох сэрэппэккэ сылдьан диэбиккэ түргэн баатык ити тыҥалара тоҕуһуон аҕыһуон бырыһыан буолан хаалаллар. Таамнары уларыйа турар, инньэ гынан былырыыҥҥы холобур тэҥнээн көрдөххө өссө күүстээх, өссө сытыырхайан биэрдэ ыарыыбыт. Ыарыы ааспыт сылтан күөдьүйэн элбэх нэһилиэнньэҕэ экономическай өттүнэн уонна чуолаан киһи доруобуйатыгар элбэх хархастар үөскэттэ. Ыарыыны утары билигин вакцина үс көрүҥэ оҥоһулла сылдьар. Бастакытынан Спутник V вакцина, онтон быйыл Новосибирскэйдээҕи Эпивак Корона уонна аҕыйах хонуктааҕыта Чумаков киинэ оҥорон таһаарбыт саҥа Ковивак вакцината эбилиннэ. Бу үс вакциналартан ханныгын миэхэ сөп буолуон сөбүй диэн боппуруос үөскүүр. Бастакы вакцинабыт спутнигы былырыҥҥыттан уже ылан дьон үксэ биһирэбилин ылла. Особенноһа диэн кини састаабыгар тыыннаах били аденовирус икки штаммыгар олоҕуран оҥоһуллубут сөп технологията. Ол гынан баран дьон хаамай куттанара генно-инженернэй диэн тылтан наһаа куттанар. Ити билбэттэриттэн буоллаа дии. Ону өйдөтөн этээри гынан бу вакцина састаабыгар холобур бу детородный возраст эдэр хаастаах дьоннорго иин ордук да кэнники даҕаны били оҕолонор иин дьоннорго иин туох даҕаны холобур туох ууһуур тэнитэр органнарыгар туох да дьайыыта куттала суох. Уонна оттон иккис вакцинабытын кэпсээтэхпитинэ эпивак корона. Ити буоллаҕына ордук сүбэлиэм этэ аллергиялаах иин дьон бааллар дии куттанар, куттанан ылбат. Ол араҥаҕа ордук сөп түбэһэр. Үчүгэй баатык мин бэйэм ол аллергиялаах буоламмын ол вакцинаны ылбытым холобур. Уонна үчүгэй баатык перенеси гыммытым, туох даҕаны били туга суох көннөрү местный чувствительность эрэ баар укуол ылбыт сиргэр уонна туох да киһи тугу да чувствуйдаабат үчүгэй баатык аһарыныгын. Онтон бу спутнигы ылан көрдөххө ити арый били живой вакцина туох аденовирус основалаах буолан кыратык реакция биэрэр. Ол реакцията гриппоподобный. Аденовирус диэн обычный били ыалдьар ыарыы грипп курдук. Ол курдук биир-икки хонук температура тахсыан сөп, сылаабас баар буолуон сөп, эттиктэриҥ били быччыҥа диэн ыалдьыан сөп. Обычный вирусный ыарыы хайдах буолар да ол курдук эрэ. Үһүс дьэ бу билигин отуртаата кэлбит Ковивак диэн вакцинабыт. Ити Чумаков аатынан центр арыйбыт инактивированный диэн. Ол аата обычный биһи ити ылан кэллибит оҕо ааспыттан ылата куор утары, ветерянка утары, ити полиомиелит иин утары да. Ити вакциналар курдук обычная вакцина курдук суолталаах. Онон олох куттаммакка обычный хайдах бу обычный гриппи да ылабыт ити күн сыл аайы ол курдук вакцина курдук анаан туран куттаммакка ылыахтарын наада. Вакцина тула интернет ситимигэр дьон өйүн-санаатын саппаҕырдар араас алхас өйдөбүллэр бааллар. Бигэргэтиллибэтэх иһитиннэриилэргэ киирэн биэрбэккэ, коллективнай иммунитеты бары биир санаанан ситиһиэҕиҥ. Ити кырдык курдук ыарыыны бопсортон прививканы бэйэҕит көрөҥҥүт, бу тэҥнээн көрөҥҥүт, дьэ ылабыт туу, баппыт туу диэн биир элбэх киһи толкуйдуур буолуохтаах. Оту биллэн турар, онон манна бэйэҕит бырааскытын кытта сүбэлэһэргит булгуччулаах. Манна хоту ити эппиппит курдук бу вакцинаны хроническай ыарыылаах дьон, ыарыылары ордук бэргии сылдьар кэмигэр итиэннэ хат дьахталар уонна кыра оҕону эмтэрэр ийэлэр аллергиялаах дьон бу вакциналартан туттунуохтарын сөп. Уонна аалар биллэн турар бу ыарыттан көмүскэнэр инниттэн вакциналар бу тордук буолуоҕа. Эйэтэ бу күннэргэ буолар дии? Буолар ээ, киһи буолуохтаах бу күннэргэ. Уонна холобура бу вакцина ыла кэллэххинэ, онно тустаах быраастар эмиэ ыйыталлар. Бу эн ханнык ырыны дьыбыккыный, хаккын дуу, эмтэрэҕин дуу, эйин диэн үчүгэйдик хабартын хайыыллар, ол кэнниттэн биирдэ туруораллар. Дьэ. Биһиэхэ WhatsApp нөмердери илдьиттэ кэлэллэр, окутук дорооболорун саҥа күн саҥа күн үлэһиттэрэ дииллэр. Эҕэрдэбин тиэрдэбин диир окутук күндүтүк саныыр үөрэнээччибин, оҕо ааспыт доҕорун үөрэннэхпитин Сусанна Афанасьевнаҕа төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабыт. Дьоллоох, доруобай буол, ырахаттан чаҕыйбакка, ыарыыга ылларбакка өссө да уһун олоҕу олор диэн алҕаатахпыт буолуохтун диэн учууталын Клавдия Егоровна уонна бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрин эйиэхэ бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө хасарданнан диэн хахайын олохтоохтор этэрдэллэр. Маны тун эмиэ ыйытылар кэлбиттэр. Бу биһиэхэттэн аастаҕа ыалдьыппыттар кэлбит эбит. Уонна тажа манна үгүс элбэх биһиги ТС-бытыгар хоруйдар баалар. Манна ТС-бытын өстүбүт да көрдөрүөххэ. Көрөөччүбүтүгэр ол курдук дьэ билигин өтөмү эйибитин маны кыратык уһугунараммыт дьэ көрүөхпүт. Ханнык киинэлэри кинилэр таайбыттар эбит. Ол курдук дьэ манна бастыга хартыына көрдөххө туох ойууламмытый? Хаардаах, Хаар. араһа тыал, Тыал, тымныы, тоҥмут. Чысхаан игин буолуон сөп. Онда манна бит тохчон үрбүттэр те. Таптаһар диэбиттэр Таптаһар дьон иккиэлэр уонна просто кутаа уот. Олаата ханнык кинини? Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс. Дьоллоох ичигэс буолбут эбит да. Иккиспитигэр, иккиспитигэр таба көрөрбүт кутуолах дьээ били үрүҥ айылар тамара көрдөспүт илии. Аанньал. Үҥкүүлүү сылдьар микрофон онту мелодия бар дии. Дьэрэ, уонна бу киинэбит биһиэхэ тон бары да үксүн таайбыттар. Айыы уола диэн киинэ эмиэ дьэ дьон кутун-сүрүн туппут биир баар суоҕутун сөбүлүүр киинэр буолуох. Оннук Александр Самсонов туһунан олус үчүгэй уус-уран киинэни көрбүттэр, тута таайбыттар. Маннаттан олус үчүгэйдик таайбыккыт, кыттыспыккыт, эһиэхэ бу кыттыбыт дьоммутугар барыгытыгар махтанабыт. Маны тиэбитэр мутукча иһиттаах, чаҕылхай күннээх, чыычаах ырыалаах самаан сайынынан күндү киһибитин ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин, кырылас кумахтаах Бүлүү куоратын далбар хотунун Екатерина Никифоровна Петрованы эҕэрдэлиибит тапталлаах киһибит үөрэ-көтө сылдьаргар, биһигини араҥаччылаан, арчылаан илдьэ сылдьаргар махтанабыт. Таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэрин Дьокуускайтан, Намтан уонна Белорецкай куораттан бүгүн астырда бу курдук Екатерина Никифоровнаҕа эҕэрдэ көтөн кэлэр биһэмит эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна дьэ Бүгүн төрөөбүт күннээх дьон бары пулахатына эһиэхэ биһигиттэн ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Буотун эһиги чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына, биһиэхэ биһиги ханаалбытыгар истиҥ илдьит диэн олус үчүгэй бу биэриилээхпит. Онно эһиги бу араас муннуктан улууска олороҥҥуттаҕын биэриэххитин сөп онлайн нвк онлайн.ру диэн сайтка киирэҕит. Онно истиҥ илдьит диэн балаһа баар. Онно киирдэххитинэ барыта саас-сааһынан онно быһаарыллан олус үчүгэйдик эһиги эҕэрдэ биэриэххитин сөп. Онуттан бу кэмҥэ биһиэхэ өрүү да буоларын курдук биһиги юриспыт Тихон Дормидонтов сүбэлээх кэллэ. Манна эһиги ыйытылаах буоллаххытына эмиэ WhatsApp нөмүтүгэр суруйаарыҥ. Ол курдук бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит ойуур баһаарыгар буруйданааччы Билигин, билигин бу кыдьыктаах республика үрдүнэн балаһыанньа уустук, араас улуустарга билигин баһаар бөҕө буола турар. Онуоха бу дьэ киһи бэйэтэ хоруйан уоттуур дуу, урукку сылларга наһаа анньык буолбатах этэ дии. Онуттан бу кини дьалаҕай туттуутуттан таххыбыт ойуур баһаарыгар киһи туох эппиэтинэһи сүгэри бу туһунан биһиэхэ Тихон Дормидонтов сэһиэбилиһиннэриэҕэ. Юрист сүбэтэ. Үтүө ассарданна. Биһиги бүгүн дьэ баһаардарбыт туһунан тула кэпсэтиэхпит. Ол курдук дьэ самаан сайыммыт сатыылаан, от-мас көҕөрөн, уонна дьэ бу хомойуох иһин баһаардарбыт ото нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар улахан кутталы үөскэтэн ырыта ыксата сырыттылар. Онтон то күстээх үлэ түмүгүнэн ото баһаардарбыт арыый кутталлара кыра да кэмҥэ буоллар суоһаата, суоһаабытын биһиги тохтоттубут. Ол гынан баран дьэ туох эппиэтинэстээх, туох дьэ хайдах быһыылаахтык дьаһаннахпытына биһиги сөптөөхтүк бу ойуурга, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпытын туһунан сокуон туга этэрий диэҥҥэ тохтоон ааһыаххайыҥ. Ол курдук икки эппиэтинэс көрүҥэ баар. Ол аата административнай эппиэтинэс, ол аата бу хоромньу кыра буоллаҕына уонна бу киһи дьалаҕай эрэ сыһыаныттан, ол аата соруйан буолбакка дьалаҕай эрэ сыһыаныттан баһаары таһаарбыт буоллаҕына уонна хоромньута кыра буоллаҕына, ол аата биэһан тыһыынчаҕа дылы буоллаҕына кини административнай эппиэтинэскэ тардыллар. Онтон дьэ бу кини соруйан бу билэ-билэ сэрэхтээх буолар быраабыланы тутуспакка соруйан көрөн туран уоттаапалла биллэн турар холуобунай эппиэтинэс көрүллэр. Бу холуобунай эппиэтинэс Российскай Федерация Холуобунай кодексатын 167 ыстатыйатыгар ыйылла сылдьар. Ол курдук итиннэ буруйга тардыллааччы кыһалаҥ үлэтигэр уонна төкүрүүс хаайыытыгар да хаалыан сөп уонна улахан ыстырааптарга мөлүйүөн икки сүүскэ дылы ыстырааптарга эмиэ тиксиэн сөп. Онтон салгыы бу киһи дьалаҕай сыһыаныттан эмиэ тахсар баһаардар баар буолаллар. Холобура, ити өртөөһөнү ыытан бараннар, ойуурга кулуһуну оттон бараннар, умнан кээһээһинигин баар. Бу дьалаҕай сыһыан диэн буолар. Ол аата нуучалыыта неосторожное обращение с огнем. Манна эмиэ биллэн турар хоромньуттан эмиэ тутулуктаах. Бу хоромньуттан тутулуктааҕа диэн эмиэ ити хууммабытын баарын эппиппит биэһэн тыһыынчаттан саҕалаан үрдүк буоллаҕына, бу киһи холуобунай эппиэтинэскэ тардыллар. Ото биллэн турар, соруйан умаппыт киһитээҕэр эппиэтинэһэ арыый сымнаһыар хоҕуста буоллар, син биир эппиэтинэстээх. Син биир бу ыстыраапка тардыллар, кыһалаҥ үлэтигэр уонна биир сылга дылы күлүүс хаайытыгар эмиэ хааллыан сөп. Онтон салгыы дьэ бу дьоннор даачаларыгар бөҕү, сыыһы уматан кээһэллэр. Уонна то сороҕор ити дьиэлэрин игин былдьатар түгэннэрэ баар. То биллэн турар, ким даҕаны эмсэҕэлээбэтэх, ким даҕаны атын киһи баайыгар-дуолугар хоромньу оҥоһуллубатах буоллаҕына, ото эппиэтинэс биллэн турар үөскээбэт. Онтон таһанааҥҥы турар дьиэлэргитигэр, ыал ыалгытыгар игин итини хормуньу такыы буолла биллэн турар эһиги эппиэтинэс сүгэҕит. Уонна бу баһаары таһаарбыт киһи уонна дьэ үһүс эппиэккэ эппиэттиир. Бу гражданскай бэрээдэгинэн диэн нуучалыы ол аата сокуонунан хоромньуну таһаарбыт киһи эбэһээт сокуон иннигэр уонна бу хоромньуну таһаарбыт киһи или судаарыстыба иннигэр эппиэтинэһи сүгэр. Ол аата хаччыннан. Ол аата холобура бу баһаар сатыылаан, баһаар бу наһаа элбэх хоромньуну биһиги ойуурбут фондатыгар таһаарар. Ол курдук ону ааҕар методика баар. Ол дьэ ааҕыллыбытын кэнниттэн бу киһи буруйданар түгэнигэр дьэ эбии хуукка ыҥырыллан бу хоромньутун ойуур баһаар баһаарын түмүгэр оҥоһуллубут хоромньуну толору толуйан харчыннан төлүүр. Ол иһин уокка сэрэхтээх буоларгытыгар баҕарабын то биллэн турар холобура туох эбит көрбөтөххүтүгэр дуу истибэтэххитигэр дуу таххыбыт буоллаҕа биллэн турар эбээһинэскитин уоту бэйэҕит күүскүтүнэн эмиэ умуруора сатыахтааххыт. Онтон Салгыы уонна бу ыксал буолар түгэн өртө тустаах органнарга, баһаарынай чаастарга игин биллэрэргитин умнумаҥ. Харыстабыллаах буолуҥ. Бу биһиги сирбит дойдубут ойуура аан дойду тыынар тыҥата буолар. Ол иһин итиннэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһан, өбүгэ үгэһин утумнаан, тутуһан, ойуурга харыстабыллаахтык, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһарбытын ото кэм кэрдиирдээтэ дии саныыбын. Тихон иһитиннэриҥ хаттамахтамы дьэ чахчы даҕаныттан билигин бу ойуур баһаарыгар иннигиттэн дьон дьалаҕа тутуттан инник тахсар балаһыанньаларыттан арас көтөн хобур дьобу хас да бөлөҕүнэн сылдьыбыт дьон буоллахтарына. Манна миэрэҕэ ким тардыллар? Ото үксүгэр боллаата миэрэ диэн холобура тэлтэннэн таххыбыт буоллахтарына. Өскөтүн юридическай хирэг ыстарааптар наһаа элбэхтэр. Оннуу мөлүйүөнүнэн, 5 мөлүйүөннүүнэн иҥин хатыылыыр ото уонна хим биир эппиэттээх киһи хим биир эппиэккэ тардыллар уонна ити харчынан эмиэ итинник хоромньуну төлүүллэр. Быһата хобур ол итинник өскөтүн бу киһи буруйдаах диэн суут быһаардаҕына кыччаабыта хобур төһө сууматтан хаҕаланар. Ото итини били баарын эппитин курдук расчеттар бааллар. Холобура бу ойуур ойуур баһаара төһө хоромньуну таһаарбытыгар дьону ааҕаллар хуоттууллар. Туох айылҕа харыстабылын миниистирэ уонна холобура итиннэ тустаах органнар эмиэ көмөлөһөр буоллахтар. Олохтоох дьаһалта, доруобуйа харыстабылын эйгэтэ игин бары наада буоллаҕына бары онно үлэлииллэр. Ол кинилэр үлэлээбит үлэлэрин хоромньуларын эмиэ эмиэ толуйтарыахтарын сөп. Ол иһин уопсайынан итинник дьалаҕай буолуу эмиэ үрдээх итинник ороскуокка тириэрдэр, ол иһин отой сэрэхтээх буолуохха наада уокка. Тихон иһитиннэриҥ махтанабыт. Оттон биһигиттэн бу сайыҥҥы сылаас күннэриттэн дьэ бэрт туһалаахтык уонна атаараргар биһи Тихоҥҥа баҕарабыт үчүдүһүннэнарыгар Тихоммут ото бүгүн бүтэһик тахсыытабыт дии. Аха онтон аны күһүн эмиэ күөх экраҥҥа көрсүөхпүт диэн биһиги эрэнэбит онон эйиэхэттэн ситиилэри баҕарабыт Тихон. Махтал эйиэхэ. Биһиэхэ манна дьиттэ кэлэллэр ол курдук Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэк олохтооҕун улахан оҕобутун Кулачикова Эльвира Михайловнаны оҕобутун истинник эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн дииллэр. Доруобай, дьоллоох, тапталлаах буол, таптыыбыт оҕобутун һыллыыбыт сырылаччы дииллэр. Улахан Аантан ийэҥ Марина Григорьевна, аҕаҥ Михаил Семенович, оҕоҥ Эмилия, балтыҥ Алена Соломоновтар бүгүн сырда бу курдук Эльвираҕа эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Чахчы да антон төрөөбүт күннээх диэн наһаа үчүгэй буолла дии. Дьэ, ону таһынан бу эҕэрдэлэргит таһынан биһиэхэ сонуннаргытын ыытаргытын олус диэн умнумаҥ. Манна мантан кэбиттэр үтүө астарынан Бүлүү улууһун Илбэҥэтигэр Айыына түөлбэ олохтоохторо айылҕа уһуктуутун көрсө Түөлбэбит территориятын ыраастаан, субуотунньуктааты быт диэн үллэстэллэр. Бары биир киһи курдук тэҥҥэ үлэлээн үөрэн-көтөн тэрээһиннээх үлэ буолла. Түөлбэм олохтоохторугар баҕарабын саамай сүрүнэ доруобуйаны, куруук түмсүүлээх, көхтөөх буолуоххайын диэн бу курдук биһиги көрөөччүбүт суруйар. Хааскылаабыттар, ну хааскыта биһиги хайаны тохтоон ааһыахпыт. Аха. Эмиэ эҕэрдэ кэлэр, ол курдук тапталлаах кыра кыыспытын Варяны төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, куруук үөрэ-көтө сырыт, доруобай, дьоллоох буол. Дьиэ кэргэҥҥэр сиргэ баар бары кэрэни, үчүгэйи баҕарабыт, сырылаччы ыһыллыыбыт, ыга күүскэ кууһабыт диэн Лөкөчөөнтөн Никифоровтар бүгүн астарда эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Чахчы даҕаны биле аайы туттаҕа төрөөбүт күннэр эмэ туох тула биле кынатара хуох буолан көппөтөҕүн эммэһэн ахпар хас биирдии төрөөбүт күннээх киһи бу курдук сарсыардаттан чугас дьонуттан эмискэ соһуччу күөх экран өҥө эҕэрдэ туттаҕына биллэн турар үөрүүтүгэр хас да бүк үөрүүтүк сүр булла. Тугу да этиэн даҕаны, тугу да толкуйдуон билбэт буолан хаалар. Сөп, дьонтон аха күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта салгыы бииргэ буолаарын, кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эфиргэ саҥа күн биэрни көрөҕүт эһиги кытары Айта Константинова. Уонна Михаил Сергеев. Бүгүҥҥүттэн күн бүтүн үөрэ-көтө көстөммүт биһиэхэ WhatsApp нүмергеттэн дьэ илдьит кэлбитэ дии. Ол курдук биһиэхэ үлэ баарын бу реклама барахпытынан аахпыппыт. Ол курдук Бүлүү улууһун Илбэҥэтигэр Айыына түөлбэ олохтоохторо айылҕа уһуктуутун көрсө убуотунньук оҥорбуттарын туһунан биһиэхэ хаартыска түһэриниппиттэр. Олус үчүгэйдик чахчы даҕаны бэрт көхтөөхтүк үлэлээбиттэр манна. Хаартыскаҕа көрдөххө тута киһи көрөр. Биир Хас да биирдии маннык нэһилиэк үлэтэ суох киһи билигин уох. аха, хас биирдии нэһилиэк барыта бу маны бу холобуру бу холобуру туһанан көрөн бу маннык курдук бу бу курдук дьэ Дэ үлэлээн, хамнаан, чачахчы даҕаны олох бөҕү сыыһы хомуйаннар ити курдук ото тулалыыр эйгэни харыстыырга бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэр. Онно биллэн турар бу курдук хас биирдии хахабытын олохтооҕун тулалыыр эйгэбитин харыстыаҕын диэн ыҥырабыт. Чахчыдаан холобур ити билигин ойуур да баһаардар ылан көрдөхпүтүнэ бу барытыттан Биир үксүн дьон дьалаҕай сыһыаныттан таххар маныахаттан бу ол иһин оттон биһиги харыстабылаах сыһыаннаһан диэн ыҥырабыт. Ити курдук биһиги баай харытыабыт. Уокка быдьаннаҕына түбүллэн турар. Оннук бу Тихон эппитин курдук оттон биһиги айылҕабыт, оппут маспыт, биһиги тыынар оттон сир тыҥата диэтэ дии. Ити курдук дьэ биһиги онтон сибиэһи салгын ылабыт, уонна то биһиги кинини харыстыыр эрэ аналлаах тустаахпыт. Оннук оттон дьэ үүммүт күммүтүгэр халаамы туруга хайдаҕын билигин сотору кэминэн билсиэхпит. Оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги дьиттэргитин, тэттик хонуннаргытын биһи күүтэбит. Эфирбитигэр хайаан даҕаны иһитиннэриэхпит. Онуттан биллэн турар ити илбэҥэлэр курдук үтүө хонуннаах буоллаххытына үллэстиҥ, үтүө хонуннар үксүү туруохтаахтар. Оннук. Дьэ билигин күн-дьыл туругун билсиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 9-12, күнүһүн 15-18 градус. Илин эҥэргэ 12-18, күнүһүн 16, 22. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 9-10, күнүһүн 18-19 градус. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 3-6 градус. Сылаас, күнүһүн 13-18 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 10, күнүһүн 13-19. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-8 градус сылаас, күнүһүн 17-19. Халыма Индигиир улуустарыгар 2 уонна 12 градус сылаас, күнүһүн 3 күүрбэ. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 6-10 градус сылаас, күнүһүн 8-11. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4 уонна 2 градус сылаас, күнүһүн 3-11. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 12 градус сылаас, салгын баттааһына иһиттэ 142 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус сылаас буолуо. Ити курдук оттон төһө даҕаны тыаллаах киин куоракка тыаллаах буолбутун иһин син биир сайын аата сайын уонна да биир сылаас Оннугуттан хайыҥы күннэрбит үүннүлэр, күтүүлээх, кэтэһиилээх кэмнэрбит кэллилэр. Оттон бүгүн оттон ити тыалбыт олох күүһүрэр кэмигэр уһатты метрэҕэ тиийэ түргэннээх түгүрүөҕүн, онтон биллэн турар бу халлаан туругун учуоттаан тураҥҥытыттан дьэ таһырдьа хагытыгар бэлэмнэнээрин диир иһин бир киһи атара мене чараас соҕус сайын кэтиэххэ сөптөөх ибитеринин этмэһинахпар илдьэ барар наадалаах буолуо. Бэйэм биһи курдук манна таххамардахтарынан үлүйэллэр онно хооллар ортотугар онон бэйэҕитигэр харыстана сылдьын диэбит отак киһи биллэн турар бу маннык кэмҥэ хааспыт саҥа аастан онтон иммунитет даҕаны мөлтөөн халыҥ һэп онтон ыарыыга хаптарбат инниттэн бэйэҕитигэр болҕомтолоох буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Отон соҕуруу олорор олохтоохтор холобура иһин биир күннэрэ-дьыллара эбэһээт уларыйа сылдьар дии. Иһинэн хэлиэттээх, хэлиэттээх буолаллар, футболкалаах буолаллар, онучча эмиэ халыҥ куркалаах буолаллар. Холобура хаһан баҕар ханнык баар түгэҥҥэ кинилэр таҥастарын көрөн халыҥатан биэрэр. Тоҕо токуйдуур этим ээ, тоҕо да элбэх баай таҥас кэтэллэрэ буолла, киинэлэргэ иин көрө-көрө. Дьон тугабыт ити барытыттан биллэн турар халлаан түргэнник уларыйарыттан, оттон этэргэ дылы халлаан күҥҥэ өттө уларыйан хэп маныхаттан бэйэҕитин көрүнэ сылдьаргытыгар биһи сүбэлиибит. Оннуттан көрөөччүбүтэ санатабыт, сотору кэминэн биһиги дьэ үөрэххэ туттарсыы туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныхатта биһиэхэ тустаах ыалдьыттар баар буолуохтара. Онон бэйэҕит ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ WhatsApp нүмергэ суруйаарыҥ. Абитуриент 8 94 219 22 62 нүмергэ бу төрөппүттэр уонна оттон абитуриеннар эһиги ыйытыыларгытын бэлэмнээҥ диэн эрдэттэн этэбит. Абитуриент 2021 поступай правильно диэн өссө ааттаах тиэмэлээхпит. Оннук сөпкө туттарсан үөрэххэ киирэн, онтон билигин дьэ оскуола бүтэрээччилэргэ олох тыҥааһыннаах күннэр үүннүлэр. Төһө да бүгүн оттон уһэттэр кыраадыс сылаас буолар, кинилэргэ олох өрүү олох күөрдөччү куйаас курдук итии буолуохтаах. Онон этэҥҥэ экзаменнаргытын туттараҥҥыт, үөрэх кыһатын инники олохпутун таларгытыгар биһиги сүбэлиибит. Онтон билигин Билигин биһиэхэ Саха сирин сүрүн сүрүн сонуннара кэлэр. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Дойду президенэ Владимир Путин правительствоҕа от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри нэһилиэнньэ биэрэпиһин болдьоҕун көһөрөр боппуруоһу чопчулуурга сорудахтаата. Ол иитинэн бүтүн Россиятааҕы биэрэпис барара алтынньы ыйга диэри кэмэ кэрдиитэ уларыйар буолла. Ону толорууга тустаах биэдэмстибэлэр уонна министиэристибэлэр дьүөрэлэһэн үлэлиэхтээхтэр. Уларыта тутуу сүрүн төрүөтэ Судаарыстыбаннай Дума депутатыгар куоластааһыны ыытар хампаанньа үлэтэ бэс ыйыттан саҕаламмыта итиэннэ балаҕан ыйыгар диэри барарыттан ситимнээх. Ол кэмҥэ от ыйыгар биэрэпиһи оҥорооччулар ыалга тиийэллэрэ, атын үлэни ыыталлара нэһилиэнньэҕэ мэһэйи үөскэтиэн сөп, бу туһунан таас иһитиннэрэр. Быйылгы Туймаада ыһыаҕа дистанционнай көрүҥүнэн барыаҕа. Республика кылаабынай санитарнай бырааһын сүбэлээһининэн болдьоҕун ылан Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев итинник быһаарда. Ол курдук республикаҕа коронавируһунан ыалдьыбыт дьон 60 бырыһыана Дьокуускайга тиксэринэн, ону таһынан нэһилиэнньэ ортотугар вакцинация тэтимэ намтаан иһэринэн Роспотребнадзор управлениета ыһыаҕы тэйиччиттэн ыытар туһунан этиини киллэрбитэ. Онон куонкурус процедураларын саҥаттан көрүөхтэрэ. Бу күннэргэ Амма Анньуос муниципальнай суол 72 километригэр эргэ хаарбах туруктаах муоста сууллан айана хаайа сыста, суол үлэһиттэрэ тута кэриэтэ турунан быстах кэмҥэ сылдьар суолу оҥордулар. Хокур үрэҕи туоруур муоста хаарбах туруктаахтарга киирсэн быйыл республика программатынан тутуллуохтаах этэ. Күргэ сууллан ол үлэ тэтимирэн бу күннэргэ саҕалыырга былааннаатылар. Эмиэ бу айан суолугар Хаттыкы үрэҕи туоруур муоста хаарбах турук Таах турар, ону быйыл сайын уларытыахтаахтар. Тутууларбыт биһиэхэ бу Хохур үрэҕэр ити эппитим курдук суллубутунан сибээстээн тэтимэ түргээтиэҕэ. Ол курдук биһи прямой договорынан контракт баттаһаммыт бу күннэргэ олох аҕалыахпыт. Онтон Хаттык үрэҕэр кини пока уллуокка турарынан сибээстээн аукцион түмүгүнэн билиин аукционнай документациятын бэлэмнээһин үлэтэ буолар. Онно подрядчикпыт быһаарылыннаҕына мантан сайын эмиэ кэмигэр тутуута түмүктэнэ диэн бигэрэллээхпит. Бүлүү куоратыгар 2016 сыллаахха үлэҕэ киирбит 7 мегаватт кыамталаах көтөх диэн хочуолунай кыамтатын улаатыннарарга боппуруос сытыытык турда. Улуус социально-экономическай сайдыытын программатын быһыытынан хочуолунай аны куорат Көтөх диэн саҥа кварталын улахан социальнай эбийиэктэрин, элбэх квартиралаах олорор дьиэлэрин итиинэн, уунан толору хааччыйыахтаах. Даҕатан эттэххэ, бу бырайыак АЛРОСА компания дивиденнарыттан киирэр үптэн тыырылыннаҕына, олоххо киирэр кыахтаах, онуоха улуус мунньаҕын депутаттара хочуолунай кыамтатын улаатыннарыыга үбүлээһини сессияҕа быһаарыахтара. Бүгүҥкү күҥҥэ бу тутуллубут котельнайбыт мощноһа уже полностью нагрузкатын ылан турар. Перспективный объекттарбыт биһиннэрэ больничный комплекс бастакы очерда, иккис очерда уонна тоҕус миэстэлээх оскуола тутулуохтаах. Оны таһынан билигин проектына сылдьар бассейн тутуута барыахтаах. Ол объекттар бу холбоноллоругар мощностара тиэригэр диэн Бүгүн күҥҥэ бу котельнайбыт реконструкцията ирдиир. Ота действующий билиҥҥи турук котельнайбыт мощный халаатнарылыахтаах. Уопсай мегаватта 100 мегаватка 20 мегаватт улаатыннаран, улаатан бу объекттарбыт бери социальный объекттарбыт уонна өссө биир тутулуохтаах переселение программатын дьиэлэрбит бары алааһынан хачыллыахтаахтар ити көтөх котельнайыттан. Манан биэрин түмүктүүбүн чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өсө төгүлүү үтүө үмүт сарсыарданан туох баар эһиэхэ үтүө санаабытын тиэрдэбит. Биһини кытта бииргэ буолалара көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тон үтүө сарсыарданан диир буоллахпытчы уонна үлэлэригэр билигин аттаммыт, аттанан иһэр дьоҥҥо эһиги өрүү НВК онлайн быһа сибээскэ биһини көрүөххүтүн сөп. Оннук ол курдук эһиги Android-ка уонна iOS-ка бэйэҕит НВК Саха диэн сыһыарны хачайдааллаҥы төлөпүөҥҥүтүн туруорарыҥ манна үс ханаалбытын эһиги көрүөххүтүн сөп НВК Саха, Якутия Хүрбөтүөт уонна Мааман ханааллары. Ото-сотору кэминэн биһиэхэ Манчаарыбыт оонньуута хаалныаҕа, онон барыта бile үс каналынан тэҥинэн көстөр буолуоҕунан эһиги бу сыһыарны хачайдаатаххытына биллэн турар харгыһа суох ханнык баар оонньуулары көрүөххүтүн сөп буолуоҕа. Дьэ биһигини көрүүлэр буоллахытына уонна Бу WhatsApp ситиммитигэр эһиги хаартыскада ыытыаххытын сөп, мин көрө олоробун диэн эмиэ эппиэт хоруй ыытыаххытын сөп. Оннук оттон дьэ билигин биһиги абитуриеннарга туһааннаах информацияны тиэрдиэхпит. Ол курдук баарын аайта эппитин курдук «Поступай правильно» диэн республикатааҕы тэрээһин туһунан билигин биһиги сиһилии кэпсиэхпит. Ол курдук Саха Республикатын идэни урутаан бэлэмниир киин контент-менеджера Лия Сивцева уонна бу киин исписэлииһэ Ульяна Эверстова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, сайын кэлбитинэн. Оттон бу абитуриент 2021 поступай правильно диэн, төһөпкө туттарыс диэн бу тэрээһин үрүн хыла хоруга туоххаатар. Бу республиканская профориентационный тэрээһин абитуриент 2021 поступай правильно сыала соруга абитуриеннарга, кинилэр төрөппүттэригэр оскуола кэнниттэн ханнык үөрэх кыһатыгар туттарсыахха сөбүн, ханнык докумуоннар наадаларын, хайдах онлайн туттарсыахха сөбүн барытын билиэхтэрин сөп. Ону таһынан анал идэлэрин була илик оҕолорго эмиэ көмө буолуон сөп бу тэрээһин. Бу хаҥардыы тэрилиннэ дии быйыл. Аха, быйыл саҥарды тэлэринэ. Сөп, уонна үөрэх кыһаларын киин тутар хамыыһыйата бу холобура бу быйылгыга, быйылгы сылга баар буолар дуо? Бар буолаллар. Республикабытыгар бар туох бар орто үөрэх кыһаларын киин тутар комиссияларын председателлэрэ бары бар буолаллар. Ол иһин бу күҥҥэ хасырда уонтан киэһэ алта чааска диэри абитуриеннар, төрөппүттэр уонна специалистар кинилэргэ ыйытыыларын биэриэхтэрин сөп. Ото бу ити абитуриеннар ыйытыыларыгар сүбэни баны кимнээх биэрэллэр? Бастакы бу абитуриент поступай правильно диэн программата, тэрээһин программата икки чаастаах. Бастакы чааһыгар буллаҕына, биһиги Саха Республикатын бу анал идэҕэ уруттаан бэлэмниир киин профориентологтара абитуриеннарга анаан бэлэмнээбит программаларын ыыталлар. Онтукайбыт барыта YouTube каналга трансляцияланар. Аха, то есть студеннар, абитуриеннар, төрөппүттэр киирэннэр сразу холбонон көрүөхтэрин сөп. Хайдах туттарсарга сыһыннаах вопростарын как раз барытын ыйырталлар сөп. Онно орто үөрэх туттарсан баҕалаахтар. Вот как раз вот Лия бүтүн курдук ханна туттарсахха хөбүн, ханнык докумуоннар наадаларын, билигин туттарсыы хаҥа быраабылаларын барытын уонна ханнык идэлэр баалларын эмиэ билиэхтэрин сөп. Эбинтон салхыы эбиэттэн киэһэ программабытыгар 12-тэн киэһэ 6 чааска дылы бу Саха Республикатын бүтүн орто үөрэх салаатын да орто үөрэх кыһатын специалистара День открытых дверей онлайн холбоноллор. Онлайн холбононнор бу төрөппүттэр кытта, абитуриеннары кытта көрсүһэн, кинилэр вопростары эппиэттээн, бэйэлэрин үөрэхтэрин туһунан ханнык специальностар баалларын барытын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Билигин бу аныгы олоххо наһаа элбэх саҥа идэ, саҥа идэлэр баар буоллулар. Ол туһунан эмиэ билиэхтэрин наада, прежде чем поступать. Оттон бу манныттан дьэ билигин үгүс бу оскуоланы бүтэрэр оҕолордоох төрөппүттэр даҕаны, ол оҕолор бэйэлэрэ даҕаны бүгүн ахсыда интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Маныхаттан дьэ республика хайа баҕар муннугуттан ааты кыттыахпын сөп буолла онлайн буллаҕына. Онтон хайда быһыылаахтык курутабын эмана ол ханна кииребин утуйан турдум аны туу холбууһун. Аха, бу абитуриеннарга эрэ буолбакка, да, төрөппүттэри вообще бу туох орто үөрэххэ туттарсан баҕалаах оскуола да оҕолоро да кэнники былаанныыр да буоллахтарына барыларын кэтэһэбит. Кинилэр былаана сайаапканы Центр опережающей профессиональной подготовки диэн сайтыгар cop14.ru диэн ол онно киирэннэр эбэтэр биһи инстаграммытыгар life and job cop.ru да ол онно киирэннэр барытын көрүөхтэрин сөп ссылканан сайтка регистрация ааттарын-суолларын хааллараллар, данныйдарын хааллараллар, биһи кинилэргэ ссылка ыытабыт, потому что все онлайн. Ага, и так, коллективный... ссылка. Ханна звоннаан билсиэххэ сөбүй диэбиттэр бу. Холобура, өскөтүн кыайан киирэр түгэн кыахтара хохтуллаана. Эриэн тиийэхтэрин Онлайн хатан холбомо полыхтарына да. Ахатын YouTube каналга, аха, YouTube каналга гин барытыгар трансляция бар болар, ол иһин Zoom да болбакка, YouTube-ка эмиэ барыта көстөр ол иһин. Это буганна туох баар эбитти оскуолалартан коллективный хаапкалар эмиэ ылыаххытын хэбэбит. Онно бу төлөпүөннэрин нүөмэрэ бар, ону биһи көрөөччүктэр эмиэ иһитиннэриэххэ, оттон билигин оскуолаҕа үлэлиир учууталлар эмиэ манна болҕойон буолуохтаахтар. Аҕыс тоҕус сүүрбэ 172 02 31 диэн нүөмэринэн эһиги коллективнай хаапканы биэриэххитин сөп биллэн турар хас биирдии оҕото иһин биир оскуола үөрэнээччитэ үрдүк үөрэххэ орто үөрэххэ киирэригэр кыһаллар буолла. Онон бу коллективнай хаапканы биэриэххитин сөп. Итиэн өттөн эһиги сайтааххыт ол сайтын хатылыахха soп14.ru диэн билигин бу эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Уонна кинилэр манна WhatsApp нүөмэрдээхтэр ити эппит нүөмэрим 8924 172 02 31. Дьэ бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар аҕай өссө төгүл хатылаан диэбиттэр ити Михаил Хитрина хатылаата. Оттон билигин хобур иһин биир оскуола бүтээччигэ иһин биир мунаахсыйа дьор оҕолор диэн эмиэ бааллар. Ханнык идэнэ барабыны, экономист буолабын дуу, юрист буолабын дуу, киһи барыта тугу барытын ылыан баҕарар курдук санаалаах сылдьаллар. Инник муна тэнэ сылдьар оҕолорго сүбэ-ама биэрэҕит да? Биэрэн биһиги специалистарбыт, биһи кэммитигэр туох үөрэхтээх профориентологтар бааллар. Уопсайынан биһиги кииммит Саха Республикатын анал идэҕэ уруттаан бэлэмниир киин диэн дии, Центр опережающей профессиональной подготовки. Биһиги сүрүн сыалбыт диэн үлэ рыногын анализтаан, үөрэтэн, орто үөрэхтэри кытары тэҥҥэ кылгас болдьохтоох программалары бэлэмнээн дьоннору үөрэтэр. билсаллаахпыт дии. Ол иһин булаана хас бирди киһи биһиэхэ эрийэн дуу, кэлэн дуу ол көмөнү ылыан сөп. Профориентационнай көмөнү. Оттон дьэ, билин хор тибиһэ абитуриеннар абитуриеннар диэбит эрээри оттон урут оскуола бүтэрбит оҕолор эмиэ баар буоллахтар. Ким эрэ оттон армияҕа сулууспалаан кэллэ, ким эрэ кистээн туттарыан баҕарар. Олор эмиэ оттон бу бары сайт нөҥүө көрөхтөрүн хаппыллааччы. Да, кэлэллэр. Биһиги уопсайынан бу киммит туга сүрүн үлэтэ, ол ата алтыс класстан саҕалаан оҕолоргуттан саҕалаан дии биһи ол дьоҥҥо барытыр көмөлөһөбүт. Үчүгэй Оттон дьэ биһиэнахпартан биһиги сотору кэминэн бу Лиялаах Ульяна өттөн студиялар өстүбүтэ көстүөхпүт тиһэтим тоойу тахытынан биһи туттарсы хааланнаҕына аны киһи хобут тугу билиэн баҕарар. Билиҥҥи кэм оҕолоро дьэ ордук хай үөрэххэ умса түһэлэр. Уруттан дьэ киһи барыта олох экономист да юрист буолар этэ. Дьэ билигин балаһыанньа хайдаҕа эбитэ болор. Оттон иһин бир урутаан бэлэмник киин буолар кыһытынан баҕар иһи урутаан эмиэ билэн олороргут буолуоҕа. Билэн аһаа биһиги специалистарбыт эппитим курдук биһи туохпутун бартын анализтаан үөрэтэн рынок труда дии анализтаан он бартын бэлэмниибит. Лия бүгүн хасыр биһэкэн ычтаабыката биһи махтанарбыт. Оттон бу эһиги акцияҕыт буолар күнүн үстүбүт ханатыахха хааччыла? 511 күнүгэр. 511 күнүгэр ыытылар акцията акцияҕа туттан ситиһилээхтик аһарыгар баҕарабыт, онон бүгүн эһиэхэ ситиһилээх күнү. Аны көрөөччүбүтүгэр санатабыт, ити курдук 511 күнүгэр эһиги sop14.ru диэн сайт нөҥүө ити курдук оскуолаҕа оскуоланы түмүктээн үөрэххэ туттарсааччылар бэйэҕит сүбэни, аманы ылыаххытын сөп. Биһааны хобур инник онлайн диэн баара тула Ынырык куйааска дьэ куорат тоҕо кэрийэн. Бииргэ барама то таһиргэ бара. Хаамай биллэр биллэр киһи дии абитуриент били папкалаах деген тиитэ хорутан Муна киһи. Күскэ баайыттан бараҥын жааханнара баран хүүр да хүүр көттө көт буолаан докумуоннаргын туттараарыга. Оннугуттан билигин студеннарга эмиэ олус сессияны туттары үгэнэ, маныхаттан дьэ тиритии хортуу дьэн декиннерге бар, маныхаттан биһиги урут студеннар дах биле үгэстердээх балааччы битте. Зачет иннара биле зачеттан хаһатам ария баран халява приди ловистен, халява ловистен хаһатылар Онтон бес хаччыны ылан эмиэ тилэххэр уктааҕын этэ. Хатыры кылаҕынча араас элбэх туох баар маннык. Көрөөччү бүтэр оттон туох инник үгэстэр баалар этэ. Онтугагын эмиэ биһиэхэ үллэстэҥҥит ытаарыҥ аҕыс 94 279 сүүрбэккэ 62. Онтон билиҥҥи кэм студеннара сессияра хайдах ааһарый уонна ол биһиги тутуһар үгэстэрбит хаалбыттар дуу эбэтэр атын үгэстэрдээхтэр дуу бу туһунан биһиэхэ сиһилии Добун Иванов билистэн кэпсиир. Давай конспект. Горю. Нету, ребятам отдал, он читает. Шурик биһиги кэммитигэр олороро буоллар бу курдук эрэйи-муҥу көрбөххө интернет ситимиттэн наадыйар матырыйаалын булан үөрэтиэ этэ. 21 үйэ устудьуоннара конспекка улаханнык наадыйбаттар. Ол да буоллар урукку устудьуон үгэһин тутуһаллар аҕай. Билиэттэрин суруналлар, шпаргалка оҥостоллор. Экзамен иннинэ түүн 12 чааска түннүгү өҥөйөн туран халява туталлар. Халява ловись! Бастакы курстан саҕалаан төрдүс курска диэри бу сессия кэмигэр экзамеҥҥа эбэтэр сожокка киирэрбэр атаҕым таҥаһыгар биэс сокуойдаах хаччыктан киирэбин. Ол бэйэм санаабар туһалыыр курдук. Уонна бу түөрт сылы быһа түөккэ уонна биэскэ үөрдэн кэллим. Таҥаспын экзамен хас экзамен ахсыннаар биир таҥастаах кэлээччим. Тоҕо этэргин ол таҥаһы кэттэхпинэ хатан бэйэбэр уверенный буолабын. Бэйэбэр эрэллээх эрэбиллээх буолабын. Онно ол таҥаспын кэттэхпинэ мин тоҕо эрэ наар үчүгэй ахсыҥкалар ылааччым. Түөрт-биэс ахсыҥканан. Сарсыарда уһуктан бараҥҥын экзамениҥ иннинэ баттаххын суунуо суохтааххын, өйгүн сууйтаран кэбиһэҕин диэн үгэс баар. Уһуктан баран уҥа атаххыттан үктэнэн туруохтааххын, оччоҕо күнүҥ ситиһиилээх буолуоҕа. Киэһэ утуйаары сытаҥҥын экзаменин билиэттэрин сыттыгын анныгар уктан утуйуохтааххын, оччоҕо билииҥ кэҥиир. Зачеткаҕынан халяваны тутан баран күүскэ баайаҕын уонна сыттыгын анныгар уктан кэбис. Дьэрэ, саҥа устудьуоннуу сылдьар оҕолор болҕойон истиҥ. Бэһис куурус кыргыттара сессия кэмигэр ханнык үгэстэри тутуһалларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Түүн 12-гэ түннүгэр ийэм бараммыт халява ловись, улахан баайы хаһытааччыбыт, туохпутун бэлэмнэнээччибит, онно сытыкпыт аныар уган баран утуйааччыбыт. Онон наһаа нагрузкалана харааччыбыт суоҕа. Мин эмиэ хурумун шпаргаркаларбын, кинигэлэрбин хаттыгымантар уттан туйааччым экзамен буолун иннинэ. Уонна экзамен буолун иннинэ күҥҥэ нагрузкаланна хатааччым оҕо эрдэ утуйааччым, сынньанааччым. Сессия үгэстэрин бары олус бэккэ биллибит. Ол эрэн, экзамеҥҥа үчүгэй сыана ыларбыт барыта бэйэбититтэн тутулуктааҕын умнуо суохтаахпыт. Үөрэххитигэр үчүгэйдик үөрэниҥ, ситиһиини баҕарабын. Ити курдук оттон үгэстэр олох билигин да уларыйбатахтар эбит. Халява лависпыт да баар эбит, атахпыттан да турарбыт баар. Баттахын да суумматыҥ эмиэ хаалбыт эбит. Барыта хаалаахтаабыт эбит, туох таһаҥа буолбатах, оттон мэһэнэхпэр үгүс көлүөнэ устудьуоннарга итинник үгэстэр бааллар этэ, оттон иһин биир көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн итинник ити үгэстэрин тутуһааччылар эбит. Ото бүгүн санатабыт бэс ыйын тохсус күнэ бу күн туох күнэ Доҕоттор аан дойдутааҕы күнэ. Онон чугас доҕотторгутун хиги бүгүн санааҥҥыт, кинилэргэ эҕэрдэтэ ыытын диэн этэбит. Дьэ уонна чугас доҕордоох киһи хин биир хас сыл аайы доҕотторум хайдара аҕыйаан-аҕыйаан иһэрбэттэрэ. Бай, эчкуттар. Тоойха. Хуох, били маннык буолбатах. Сылын ахсын хин биир били тургутуу ааһаллар. Аннык Хайдара дьиҥнээх доҕор бу хин биир эйин кытта ханны баар түгэҥҥэ уга-уукка түһэр, көмөлөһөр, өйүүр, өйдүүр буллаҕа дии. Оннук дьон аҕыйах буолан Дьиҥнээх доҕор кимэ биллэр диэн этээччилэр. Ону тэһэтаатын дии. Аха, ону тэһэтаатын. Аҕыйаан иһэллэр диэн наһаа куттала. Кэбис аҕыйаабатыннар оттон дьэ бастыҥ доҕор диэн кими маныттан көрөөччүбүт хайдах ылыналлары уонна хайдах өйдүүлэри бу туһунан биһиги көрөөччүбүттэн туоһуластыбыт. Бастыҥ доҕор диэн оттон туох баар ыарахан түгэҥҥэ көмөлөһөр киһи бу. Эйигин өйдүүр уонна куруутун көмөлөһө сылдьар. Оннук курдук дии саныыбын оттон. Эйиэхэ бэйэҕэр бастыҥ доҕордооххун дуо, төһө өргө доҕордостугут? Оттон икки бастыҥ доҕордоохпун. Вот, ону оскуолаттан, оскуолаттан уонна детсадтан доҕордоспут табаарыстарым бу. Вот. А так ол кэнниттэн уже доҕордоһор туох иһин биир кэлэллэр бараллар диэбит курдук иһин биир туох үлэҕэр, үөрэххэр иһин диэбит курдук. Оҕо хаастан доҕордоспут доҕордорум оттон иһин биир миин кытта бата сылдьар буолуохтара өрүүтүн. Мин санаабар бастын да доҕор диэн итиччэ көмөлөһөр, взаимно туора хайыыр, ханнарах күлэйдиибит игин диэн курдук. Бастыҥ доҕор диэн мин олохпор бар. Бары олохтооччуларга бар буолуохтаах. Бартыгар көмөлөһүөхтээх мыстыга. То көмүрэ буолбата. Бастан поддержка. Күллээх да хомуйуу да күннэргэ. Доҕор диэн онтон эрэллээх буолуохтаах буоллаа дии. Хайдах даҕаны маннык түгэҥҥэ көмөлөһөр, өйүүр буолуохтаах буоллаа дии. Эйин бырахпат, эйиҥин сылдьар, эйиҥин үчүгэйдик билэр, көмөлөһөр, оннук маннык ыарахан бириэмэ кэлэр көмөлөһөр. Бастын доҕор диэн үчүгэй доҕор бартыгар көмөлөһөр иин, онно манна хайыыр иин, типа көмөлөһөр, хайыыр. Бастын доҕор диэн оттон урут-уруккуттан билбит киһиҥ бу. Бииргэ улаатан, бииргэ оонньоон, ыарахан ыарахан кэмгэр, үчүгэй да кэмгэр куруук бииргэ буолар киһи ол кини бастын доҕор. Ыарахан түгэҥҥэ баар уонна туохтан тутулуга суох көмөҕө кэлэр. Допустим, билигин олох көрсөр били хачылааҕар дьоннорго доҕордоһоллор иһин толоххо барбыт блин оннук оннук буолбакка любой состояние короче эн холобур хаччыҥ хуох буолуон дьиэн хуох буолуон туох буолуон хаамыйла ыарахан түгэннэргэ көмөлүйтин уунар киһи Бастыҥ доҕор диэн саамай чугас киһим буоллаҕа дии. Бастыҥ доҕор диэннэ поддержкалыыр эйигин хайдах буолуохтаа диye. Оны доҕор диэн тох була. Тэҥ увлечениелаах тохтаах кыра дэхиттэр тэҥҥэ иһиллэр үчүгэй билэр киһим буолуохтаах. Эрэнэр киһи. Ада билиҥҥи үйэҕэ тох диэн буоллары. Интернет нөҥүө сибээс уже тута иһиллэҕим урутта да кэпсэппит дьон кытта. Оннуктаргын сибээскэ бүтэрбэтэххинэ бар буоллар була. Бастыҥ доҕор диэн үөрүүгэ, хомолтоҕо куруук эйиҥ кытта аттыгар баар. Оннуттан этэллэр дьахалара ыарахан кэмҥэ чугас дьоннор иһин бэттигэр баар буолаллар, онтон тахсар, тугу эрэ ситиһэр кэмҥэр аттыгар кырдьыктыы сүрэхтэтэ үөрэр дьоннор ол дьиҥнээх доҕор диэн саныыбын. Бастыҥ доҕор диэн баар. Элбэҕэ суох буолар, аҕыйах уонна олоҕун тухары бииргэ бэйэбитин өйөһөн сылдьабыт. Манна көрөөччүлэрбит үллэстэллэр, ыыталлар бастыҥ доҕор диэн мин санаабар киһи сүрэҕин аҥаара, таптыыр киһитэ, өрүү аттыгар сылдьар киһи куруук өйдүүр, өйүүр диэн ыыппыттар. Ото ити курдук ити биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын үллэстэннэр ити биһиги устууга көрөн аһардыбыт. Эҕэрдэлэри ыыппыттар. Ааҕан иһитинэриим дуу, Ньурба Чуукаарыгар олорор эдьиийбитин Альбина Николаевнаны аанньалын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өрүү чэгиэн чэбдик сырыт диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит эҕэрдэни кыттары Ньурбачаантан Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ эйиэхэ истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Биһиги былыр сиэппитигэр хатырык уктар этибит экзамеҥҥа эрэ буолбатах, бу ньыма ханнык баҕар түгэҥҥэ түбэлтэҕэ көмөлөһөр диэбиттэр. Били оонньоон бараҥын хойуппаа дьиэҕэр тиийэргэр эбии уктаҕын дии. Мөхпөтүннэр диэн. Элбэх туктаһа бара. Элбэх хатырыга дьоктаһа дьуккун бара. Дорооболоруҥ, бүгүн күтүөппүт Петр, балтыбыт Настя, доҕорбут Наталья төрөөбүт күннэрэ. Эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи, дьолу баҕарабыт Халыматтан Лаптевтар, Татариновтар, Ноговицыннар эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Ити курдук бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик хонноргитин биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыытаарыҥ аҕыс 94 279 22 62 нөмергэ күүтэбит. Онтон биһиги биэриибитин салгыбыт ол курдук ыам ыйыгар хаҕаламмыт Болҕойуҥ оҕолор диэн республикатааҕы акция бу бэс ыйын 13 күнүгэр диэри ыытыллар. Бу аахсыйаны ГИБДД инспектордара, педагогтар уонна оттон бу хокуоннай саастарын хитэ илик оҕолору кытары үлэлиир инспектордар сүрүннээн ыыталлар. Болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһиҥҥэ ГИБДД үлэһиттэрэ суолга искэми хонтуруол ыыталлар. Ол курдук суоппардар дьэ төһө бу оҕолорун таһаллар эбитий быраабыланы кэспэккэ диэн. Ол оннук холобура аҥардас ыам ыйын 12 күнүттэн бэҕэһээҥҥигэ дылы 400-тэн тахха протокол оҥоһулунна. Бу анал харыстыыр тэрилин оҕоҕо кэтэрдибэтэхтэрин иһин тимир көлөҕө өссө туттаран биэрэхтээхтэр буоллаа диэн, ону ситэри туттарбакка айаннаабыттар диэн. Дьон дьиэҕэр олорбот буоллаа дьэ. Айылҕаҕа тахсар, даачаҕа барар, эбэтэр ыраах ханна эрэ оҕолорун син бир салгылата бу Ленский столбы да баран кэлиэхтэрин сөп Еланкаҕа. Ону оҕолорун син биир бу туохтахтарын наада. Болҕомто ууран оҕолорун үчүгэйдик тимир көлөҕө туттаран, барытын оҕоҕо эттэн, оннук сынньа ол оҕону баран иһэн эмиэ сынньатыаххын эмиэ наада. Кини энергията улахан буоллаа дии. Ол иһин оннук эмиэ төрөппүттэргэ этэбит, уонна дистанционно да этэбит, инстаграммытыгар да этэбит, болҕомто ууралларыгар. Уонна билигин организованная перевозка детей диэн эмиэ сүрдээх туох буолла. Кытаанах оҕону бөлөҕүнэн таһыыга Бу манна анал олох специальнай автобуһунан аҕыстан элбэх оҕону илдьэр буоллахтарына, организатор госавтоинспекцияҕа биллэрэн баран биирдэ холобура ааҕайын баран буоллахтарына обязательно биллэрэн баран биирдэ. Саҥа күҥҥэ саҥаны айыахха тутуохха, дьэ саха хатаабата уох билигин Марианна Ефремова олус үчүгэйдик кини били табыгастаах хаһаайканы кытта көрсөн кэпсэппитэ. Айлита Захарова бу хайдах курдук театр материалтан оҕо сиир пюре бааҥкатын киэргэтиэххэ сөбүн туһунан салгыы көрүөххэ. Кыс каналлаах розовай, сүрэхтэр сүрэхтэрдээх розовай фон оҥоруохпун баҕарабын. Ынкабыт. Бу холустуктары буолларса. Билигин бу фоннарбытыгар кыракый деталларын кырыйаммыт. Сүрэхтэри кырыйан Онно маннан былыт, онно күн кырыйан Кыракый деталларбытын барытын клейдаатыбыт уонна билигин бааҥкаларбытыгар клейдиибит. Клейи ордук фетрга сибиир ордук буолуо. Олорор баска. Оҕобор мама туох эрэ оҥорбут оҕобор Оппа! Бу курдук оҕолорго харындаас угар иһиттэрин араас варианынан киэргэтэн оҥоруохха сөп. Эси төгүлүүмүт үтүө сарсыарданан, саҥа күҥҥэ тэҥҥэ күҥҥүтүн үчүгэйдик атаарыҥ, саҕалааҥ. Үлэни хара сарсыардаттан үмүрүттэххэ, тон эбиэккэннэ киһи тон арый даҕаны босхолонор. Холкуту кырдьахха хөп. Онтон бүгүн бүгүн бу бэсиэн тохсус күнүгэр вакцинаны коронавирус утары вакцинаны хантан ылыахха хөбүн өттө биһиги адрестарын көрөөччүбүт билиһиннэриэхпин баарабыт. Ол курдук Дьокуускай куоракка манныгы нүөмэрдээх поликлиникаҕа Туймаада атыы-эргиэн киинигэр Айсберг атыы-эргиэн киинигэр Дьокуускай куорат медицина киинигэр бу Кальвица уулусса үһүс нүөмэрдээх дьиэтигэр итиэннэ Севернай уулусса үрдэ үсүһүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһаҕа Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа итиэннэ Платон Ойуунскай аатынан бу аэропортка кытаралыахха сөп уонна бу ритм диэн Маҕаҥҥа бу культура дьиэтигэр бараллыахха сөп уонна үһүс нүөмэрдээх Дьокуускай куораттааҕы балыыһаҕа эмиэ ылыахха сөп. Эстрада судаарственнай театрыгар бу Ленин проспегын көрдөһөттөн нүөмэрдээх дьиэтигэр уонна элбэх өҥөнү оҥорор киин мин докумуоннарым диэн бу Аммосов уулусса 16 нүөмэрдээх дьиэтигэр эһиги тиэҥит вакцинаны ылыаххытын сөп. Оннук этон билигин вакцинаны ылыы күүстээхтик ыытылла турар. Холобура нэһилиэнньэ 10% вакцина ыллаҕына эрэ бу дьэ уопсай иммунитет үөскээһинэ то күүһүрэр буоллаа дии. Оннуга уопсай иммунитет үөскээтэҕинэ биллэн турар ыарыыбыт уҕарыыр уонна оттон били хааччахтыыр миэрэлэри арыы сымнаан оттон урукку олохпутугар этэргэ төннүө этибит буоллаа дии. Арыы холку оҕустук тыынар, сылдьар, чугас дьоммутун кытары көстөр кэммитигэр. Сэ билигин дьэ оттон республикабитигэр туох сонуннар баалларый, сарсыардааҥы таһаарыны көрүөххэ. Дорооболоруҥ эһиги Саха сирэ информационно биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Амма оройуонугар кэнники сылларга хаарбах туруктаах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү, тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго тыа сирин сайыннарыы уонна онтон да атын программаларынан элбэх саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Холобур, 2013-17 сыллардаахха хаарбах аварийнай туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү программа бастакы түһүмэҕэ ситиһиилээхтик түмүктэммитэ. Манна барыта 14 дьиэ испииһэккэ киирэн олохтоохтор Амма киинигэр хас да квартиралаах саҥа таас дьиэлэммиттэрэ. Салҕыы бу программа 2019-25 сылларга салҕанан биэрэн, быйыл Амма нэһилиэгэр Ленин уулуссатыгар икки саҥа таас дьиэ тутуута түмүктэннэ. Аны күһүн эмиэ бу уулуссаҕа 56 квартиралаах дьиэ бүтэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Итиэннэ быйыл саас нэһилиэк киинигэр 39 квартиралаах саҥа дьиэ сыбаайата түһэн тутуу үлэтэ барар. 5 сыл устата биһиэхэ 13 тыһыынча квадратнай иэннээх кэриҥэ аварийнай дьиэлэри көһөрүөхтээхпит. Күн бүгүҥҥү туругунан 3 тыһыынча курдук квадратнаах дьиэлэри көһөрдүбүт. Оннуттан бары нэһилиэктэрбитигэр кэриҥэ бу программа үлэтэ хаалаата. Ол курдук Хоморсун нэһилиэгэр 14 квартиралаах дьиэ тутуллар, Эмис нэһилиэгэр 5 квартиралаах дьиэбит тутуутун хаалаатыбыт, Чапчылҕаҥҥа 19 квартиралаах дьиэ тутуутун хаалаатыбыт, Эһиилгэттэн Бөтүн нэһилиэгэр 19 квартиралаах дьиэ тутуутун хаалыахтаахпыт эмиэ. Өлгөм үүнүү оҕуруот эҥэмтиэлээх аһа хара буорга тахсар, ол иһин республика агрохимиктара бааһына буорун анализка ылан анаан-минээн үөрэтэллэр. Бэрэбиэркэ биэс сылга биирдэ буолар, анал тэрилинэн ыйдаран улахан бааһынаҕа хас да точкалары буллараллар. Ол кэннэ 20 сантиметр дириҥҥэ үүттээн биир миэстэттэн 100 грамм ылаллар. Ону салгыы лабораторияҕа биэс араас көрүҥүнэн арааран буорга төһө азот, фосфор баарын туустаах дуу суох дуу диэн быһаараллар. Биир сылга Саха сирин агрохимиктара сүүрбэт тыһыынча гектар сиртэн түөрт аҥаар тыһыынча аналиһы ылан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга бааһынаны хайдах тупсарарга сүбэ-ама биэрэллэр. Биһи сылга оттотунан хаһый сүүрбэ тыһыынча гааны кэрийбит. Оччоҕуна буланна биэс сылга ти сүүс сүүрбэчэ тыһыынча гектары кэрийме оннук бу маннык мешочегынан пробалабыт. Бу маан киэнэ бу слабощелочной имбирь онно булан засоленнаha бар имбирь хлорид сульфат. Онно гумуха булан икки да икки плюс минус бэссэр онно фосфор калий оттотунан бааллар. Инньэ хин урожай күчэти дьарытынар киһи урожай ылар. Дьокуускай куорат бааһына ырыынагар кыралаан олохтоох оҕуруот аһа атыыга тахсар. Билигин лааппыттан сибиэһэй оҕурсууну киилэтин 2 мөһөх 70 солкуобайга атыылаһыахха сөп, онтон помидор киилэтэ 2 мөһөх 5 солкуобайтан саҕаланар. Олохтоох бородууксуйаны сүрүннээн куорат таһынааҕы хаһаайыстыбалар киллэрэн атыылыыллар. Маны сэргэ билигин ырыынакка оҕуруот, сибэкки рассадата, мас, талах арааһа атыыга таҕыста. Барда ити Магантан, Тулагыттан иҥин барыта. Бу чугастыы туохтан эркинтэн ылаһатыыбыт. Огурсуулар таҕыстылар, помидордар таҕыстылар аһа. Былырыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ улаханнык үрдээбэтэ. Тоҕо диэтэххэ дьон хаччыта суох, ону эмиэ өйдүүбүт аһа. Ол иһин улаханнык үрдээбэтэ. Бу ый бүтэһигиттэн или кэлэр ыйтан хаҕаланыытыттан уже түһэн барыахтара. Манан таһарын түмүктүүбүн этэҥҥэ сылдьыҥ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өстөгүлүүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ, өрүү отон биһи биэрибитин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннугуттан үүмү күҥэ киһи саҥаны сонуну былаанныыр, туох эрэ саҥа сыаллары хоруттары туруоруна маныахаттан дьэ Улуустарбыт биһиэхэ тугу сүбэлииллэрий? Ону билсиэхэй. Хой. Дьоһуннаах көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Туох баар күүскүн-уоххун ууран туран үлэлэспит дьыалан ситиһиини эрэннэрэр. Оҕус. Айаҥҥа турунарга итиэннэ доҕотторгун кытта көрсөргө табыгастаах күн. Соччото суох сонуҥҥа итэҕэйимэ, онтон сылтаан санааҕын түһэримэ. Игирэлэр. Күүскүн-уоххун харыстаа, кыраттан кыыһырыма. Тус олоххор уларыйыы баар буолуон сөп. Рак. Күҥҥүн былаанын хоту атаарарын ордук. Саҥа киирбит этииттэн аккаастаныма, үчүгэйдик толкуйдаа. Хахай. Тулалыыр дьонтон элбэҕи ирдээмэ. Туора дьон олоҕор орооһума. Хата, иэһи-күүһү төннөрөр тоҕоос көстүө. Кыыс. Сарсыарданы хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн оннук атаарыан. Эппит тылгын толорорун ордук. Ыйааһын. Чугас дьонун эйигиттэн дьаныардаах, тулуурдаах буолууну эрэйэллэр. Төбөҕүн бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэр туһуттан сынньан. Скорпион. Интэриэһинэй күн буолсу. Түргэнник быһаарынар түгэн үөскээн, ууга-уокка түһэриэн сөп. Охчут. Хас да сорудаҕы тэҥинэн толоро сатаама. Харчы кэлиитин барыытын хонтуруоллаа, тыалга тэбээмэ. Чубуку. Биир интэриэстээх киһигин кытта уопсай тылы буларын судургу буолуо. Ситиһиилээх буолуоххун баҕарар буоллаххына, харса суох, кытаанах буол. Күрүлгэн. Бириэмэҕин халтайга ыытыма. Докумуону кытта үлэ табыллыаҕа, ол эрээри син биир болҕомтолоох буол. Балыктар. Майгыгын көрүнүөххүн наада. Дьону өһүргэтэн дьыалан атахтаныан сөп. Көртөн-нартан куот. Гороскобу туһанаҥҥыт бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Дьэ, кычыттаҕаны бу көрөөччүлэрбит, үгүс көрөөччүлэрбит наар гороскобу кэтииллэр, маныыллар. Дьэ, бүгүн хайдах күн буолар эбитий диэн эмиэ билээрлэр, кэтэһэллэр. Биһиэхэ WhatsApp нөмүтүгэр илдьиттэ кэлэллэр курдук үтүө хастарынан Ангелина Индееваны төрөөбүт күнүнэн Эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи, тапталы, дьолу, дипломҥун ситиһиилээхтик көмүскүүргэр, Хаһааччыйаттан Дохунаевтар, Слепцовтар, Соловьевтар уонна Михайловтар бүгүн хастарда бу курдук Ангелияҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө хастарынан дииллэр, үчүгэй доҕордоох буолуоххун баҕара буоллаххына, бэйэҥ дьиҥнээх доҕор буолуохтааххын диэн Ньурба Маалыкайыттан биһи көрөөччүбүт бу курдук эмиэ санаатын үллэстэн суруйар. Оннук ээ. Холобура, иһин биир киһи хайдах эрэ маннык доҕордоох буоллаҕына, туохха эрэ эрэллээх курдук буолар дии. Оннук. Эн холобура бэйэҥ тугу эрэ көрдөһөр буоллаххына, эн онно эмиэ эппиэттиэхтээххин. Дьон көрдөстөҕүнэ, эмиэ ону толорон дуу, эбэтэр тугу эрэ поддержкалыылаан дуу диэн. Оннук оттон этэллэр дьохобу били ыраах да чугаһыыр, ыарахан да чэпчиир ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн мээнэҕэ этиллибэтэҕэ. Оттон дьаһастыр да билигин дьаһаҥа холбоспут көрөөччүбүт баар буолуохтааххыт. Маныаха оттон эһиги эккитин-сииҥитин уһугуннараҥҥыт Саҥа күҥҥэ күүс-уох ылаҥҥыт бүгүҥҥү былааннаабыккытын барытын ситиһэргитигэр сарсыардааҥҥы сөптөөх хамсаныылары оҥоруохха. Үтүө сырдынан миин кытта бииргэ зарядкабытын саалыахайын. Илиибитин өттүккэ урабыт уонна төбөбүтүн бастаан хаҥас өттүгэр тардабыт, моонньубутугар биэс ахсааҥҥа тутан турабыт. Икки, үс, төрт, биэс. Улартабыт. Аны хаҥас өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Өссө биирдэ. Биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Онно түмүк туохпут биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хамсаныыбыт илиибитигэр уунан биэрэбит шведы биир, икки, үс, төрт, биэс. Аны биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хасаныбыт маннык буолар. Биир атахпытыгар турабыт, онно тобукпутун бэйэбитигэр тардан турабыт. Биэс асааҥҥа дылы. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Атахпытын олортобут. Онно эмиэ инник тутабыт. Бу упражнение координация үчүгэй. Өп, өссө билиитэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Оны түмүк хамсаныбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Аныскы хамнаныыбытыгар атахпытын арый киэҥник турарабыт, уонна хаҥас илиибит атахпытыгар бастаан уунабыт. Уунан биэрэбит, аҕабыт биэскэ ылыы үс, төрт, биэс. Оттон биир атахпытыгар эмиэ ону уже биэскэ аҕабыт биир, икки, үс, төрт, биэс. Өссө биирдиитэ оҥоруоххайын. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Онно бүтэһик хамсаныыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Бүгүҥҥү зарядкабытын тыынынан бүтэриэххэйин. Үөһэ уунабыт. Ылабыт. Тыыны оналлара таһаран иһэбит. Сөбүйдэ. Сөбүйдэ. Манан бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэнэр. Чэгиэн чэбдик буолун, хамсана сылдьан. Үстөгүлүтүө сарсыарданан ити курдук эккитин сииҥитин чэбдигирбики буолуо диэн эрэнэбит. Хас сарсыарда айытын киһи бу маннык этин сиинин чэбдигирдэҕинэ күн устата оттон чэбдик сылдьар. Оннугуттан биһиги коллегаларбыт Карина Семеновна, Дьулус Иванов бу күннэргэ республика улуустарынан туруммуттара. Маныхаттан бүгүн астыда дьэ Дьулус Чурапчы улууһуттан биһиэхэ холбонор, бэйэтин үтүө сонуннардаах. Дьулус. Үтүө хастарданан тыл эйэхэ беребит. Хастарданан Дьулус дьэ. Хайдаҕый Чурапчыга? Василий Николаевич Чешковскийга бу тиэргэҥҥэ күнү доҕоттор Чурапчыга аан бастакы саха ыалын балаҕана Василий Николаевичка киириэххэ ураһаҕа кирэ буллаҕына билигин бэйэтин тутаһыттара баһаалыста. Аха, дьэ бу. Василий Николаевич Дьэ, бу көрөбүт ураһа, хаатыра кулакка иккис ураһата, аан бастакы ураһа кыргыттарын кытта туппутун диэн. Аха, уонна бу иккис сиэннэрин кытта туппут үрдээх үчүгэй ураһаҕа биһиги киирэн турабыт. Василий Николаевич, өстүгүлдүө сатынан ула кэпсээн аҕала бу эн тутуунан дьарыктаммытын өр буолла, билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин ааспыт ийэ түөрт аһылыгар оҕуруот аһын үүннэрии боппуруоһа турбута. Онно именно бу кэлэн үлэлээбит дьоннор миэстэлэригэр баар урукку уу миэлиҥсэтин сиигир диэн ааттанар ону абынайгынан миэстэтигэр туруорар баҕалаахпыт. Бу баар диye. Бу макетын маннык оҥорбутум 19 кыччатан ол уже миэстэтигэр барытын маннык оҥорон туруорар былааннаахпын. Аны күһүн күһүөрү кэлбит киһи Онно сүрүн геройдарына буолбут дьоннор бу бааллар. Бу Хаҥаластан Егоров диэн лауреат Михаил Григорьевич, Сталинградскай областан Семен Яковлевич Нехаев диэн уонна Кореяттан кэлбит Ким Даки диэн киһи кэлэн үлэлээбиттэрэ. Үһүөн биир кэмҥэ түбэсиһэннэр ол кэлэн үлэлээннэр маннык оҥотторбуттара. Ол ону билигин нэһилиэктэр аайы бааллар, туохтара, сэмнэхтэрэ. Конечно, биирдэ действующие туох бары үлэлээбэттэр. Онон баһаатай эрийэ кэлэн манна оҕуруот аһын үүннэриигэ үлэлээбит дьоннору, бу дьоннору Бу маны туруоруугун саҕана үйэтитэр былааннаахпын. Гранита түһэттэрэн оҕом уонна кыра оҕом үлэлиир. Ол кини көмөтүнэн маны ыт аһаарбытыгар туруоруохпун баҕарабын. Кинилэри кимнээх да манна хаҕалаабыттара диэн боппуруоһу нэһилиэгим дьоно, оройуонун дьоно көрө-истэ үлэһэ дьонноругар диэн анаан. Онон бу аамай өйдөбүнньүк үйэтитии боппуруостара үлэлээбит кэмим диэн Чурапчыга көһөрүүгэ 2 кыыллаахха мемориал оҥорбуппут. Онно ааптар быһыытынан уонна туох баар үлэтигэр табарга сылдьан, онно Мэҥэ Хаҥалас территориятыгар эмиэ Чаачыйга эмиэ көһөрүү мемориалын туруорбуппут. Төһүүрүн улахан үлэлэрин диэн Антон Василий Николаевич, бу киирэн турар ураҕата баалыс кэпсээн хас биирдии туохха дэргэл туспа бу бэлиэлэр бааллар ыйдарынан диye. Төһө туппуккунуй? Сахалыы туһунан сиэринэн биһи 12 ыйга таҥаралардаахпыт, саха иһигэр сөп түбэһэр. Ону бу 12 сэргэлэр быыстарыгар оҥоһуллубут ыйдарынан бэлиэлэ тураллар. Именно бу саха дьоно ыала оҕото барыта бу маны билэ үөрэниэхтээх диэн сиэттэрбэр, хос сиэттэрбэр сырыы аайы ону кэпсиибин, быһаарабын. Оны манна уһурлук турарын көттө саха өһүн хоһоонноро бааллар. Саха хайдах сиэрдээх тумнаах киһи буолуохтааҕын, майгылаах буолуохтааҕын көрдөрөр үчүгэй этиилэр бааллар. Ону болҕойон ааҕартан иһин баар туһалыктарын сөптөөн. Сөптөһө күнү бураһыны? Бу маныттан Бастакыта маннык хаптаһын булбакка сиэрдийэни 75 сиэрдийэни бутур туруораанньан оҥорбуппут. Онно бастакы сиэн улахан күүһүм сиэн күүһүм көмөлөһөн билигин Муомаҕа үлэлиир ветеринарнай быраас идэлээх киһи. Ол манна үөрэнэр даҕаны көмөлөһүннэрэн оҥорбуппут. Онон ыйтан ордук көрдүү оҥорбуппут. Маны эрдэ бэлэмниир буоллаҕым. Бэркэтин үгүнү барытын ону эрдэ туруорбуппут. Ону уопсай таһымыгар ый батыһынан көрбүппүт. Онтон кэнники ол туох ДВП ДВП-нэн оҥорбуту үрэллэ хаалбыта. Ньөнөн бу арыы саҥаттан маһынан оҥордубут. Онтон бу манты милицияны буллаҕына күһүөрү бэлэм буолар диэтилэр. Күһүөрү хайдах эрэ бэлэм буолбут киһи диэн баҕарым били бу улахан көлүөһэтин туохтара иилэрэ оҥоһулуннулар. Ону бу кыра тиистээх көлүөһэ оҥоһуллуохтаах, 32 тиистээх көлүөһэ уонна бу оҕус тардан үлэлэтэр тэрилэ бу илии үлэтин босхолуурга бу оҥорторбут саамай улахан суолтата онно уратарын сииккэ наадыйарын быһыытынан. Василий Николаевич, олус үчүгэй, биһиги маны кэлэн эмиэ көрүөхпүт, устуохпут, онон ситиһиини. Бу манан күн доҕоттор биһиги сүрдээх үчүгэй бу саха ыалыгар ыалдьыттаатыбыт. Кинилэр бииргэ олорбуттара, дьискултуйдар бииргэ олорбуттара 60 сыла буолла. Тылы студияҕа биэрэбин Айта уонна Михаил. Сөп, Дьулус махтал буоллун. Дьэ бу Дьулус Иванов Чурапчы улууһуттан быһа сибээскэ таххаһарытта. Өссө дьэ бу талааннаах, талба талааннаах киһини инникитин даҕаны сырдатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онтон талба талаан диэбикерлы бу саха кыргыттара марафон уюта диэн инстаграм ситимигэр бэйэлэрэ босхо дьиэ эйгэтигэр сыһыаннаах бу мастер-класстары биэрэллэр эбит сөп. Манна киирэҥҥит эһиги суруттарыаххытын сөп уонна 15 мастер кыыһы кытта бу хас да күн буолан биир ый супту эһиги наһаа үчүгэй бу дьиэҕэ сөптөөх интерьергэ сөптөөх мастер-класстары көрүөххүтүн сөп уонна үтүктүөххүтүн сөп араас бириистэр оонньоноллор уонна дьэ бу икки сыйдара өссө интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэллэр. Дьоттон организация пространства диэн бу саҥа идэ кэлин кэмҥэ олус сайынна. Бу эйгэни тэрийии холобура киһи үлэтигэр тутуллар буоллаҕына, кыайан хомуммат буоллаҕына, бириэмэтэ тиийбэт буоллаҕына, бу маннык эйгэни тэрийии саҥа идэ баар буолла. Бу туһунан Алексей Аскалон Семенов кэпсиир. Организация пространства. Бу идэни толору билэҕит дуо? Мин эмиэ билбэппин. Тоҕо диэтэххэ, бу идэ биһиги куораппытыгар саҥа кэллэ уонна кинини бүгүҥҥү сюжеппыт дьоруойдара Евгений уонна Нарыйаана аҕалбыттар. Дьэ туох идэ эбитий? Бу профессия уопсайынан Америка холбоуктаах штаттарыгар баар буолбута уже ыраатта. Биһинчи сыл анараа хайаабыта үөрүйбүтэ диэххэ наада. Онно уже омук сиригэр наһаа туох востребованнай диэххэ наада. Бары билигин оннугунан туһаналлар элбэх киһи. Россия кэлбитэ чэ бу уонча сыл буолла дуһуохту. Онтон Дьокуускайга бу идэ хоох диэххэ. Ол иһин Дьокуускайга биһи бастакынан бу маннык идэни арыйдыбыт диэххэ наада. Чуолаан тугу гынаҕытый? Кылгастык эттэххэ, дьон холобур хас биирдии киһи дьиэтин-уотун хомунар, сааһыланар солото буолар. Ол иһин онно күүс-көмө буолабыт. Киһи холобур ыскаабын, кухоннай гарнитурун, холобур иһитин-хомуһун хайдах уурарын билбэт. Ол ону киһиэхэ били табыгастаах, удобнай буоларын курдук гына биһи сааһылаан көмөлөһөн биэрэбит. Оннуттан уопсайынан дьиэни хомуйуу курдук эрэ буолбакка, бу, например, киһиэхэ психологическай көмө курдук били наар ыһыллан, тоҕуллан олорор дьоҥҥо холобур психолог холобур көмөтүн курдук эмиэ буолар диэххэ наада. Кинилэр баара-суоҕа ый эрэ кэриҥэ үлэлээбиттэр. Ол да буоллар дьон болҕомтотун биллэ тардыбыттар. Номнуо билиҥҥи туругунан кыраапыктара толору. Судургу клининговай сулууспа курдук дии диэххит. Онтон дьоруойдарбыт манна атын санаалаахтар. Мы не делаем уборку. Все думают, что это уборка, но это не так. Мы скорее работаем вместе с людьми, помогаем им. Ол иһин тимээнэ уборка курдук буолбакка, хомуйуу курдук буолбакка именно киһиэхэ күүс-көмө буолааһын диэн этэбит. Именно психологическай көмө диэби курдук эмиэ буолар киһини били уларытааһын өттүнэн киһи бэйэтин тупсарарыгар. Дьоннор үксүн туохтарын хомуйтараллар эбитий? Дьон уопсайынан кэнники кэмҥэ уопсайынан да хомуйтараллар кухняларын, сааһыланаллар, иһиттэрин хомустарын уонна ыскааптарын в основном. Оннуттан кладовкаларын на балконнарын наһаа элбэх спрос бар балкон на кладовка хомулуутугар дьон. В основном там у нас идет хлам и так далее. Все лишь бы туда запихать, и потом она годами копится, а сами, самими лень как бы. И тогда мы на помощь приходим, как говорится. Били, араас-араас дьоннор баалар. Хомулаас да дьоннор баалар, ыһылаас да дьоннор баалар. Мен холобур биир бэйэм Нария даҕаны тохтарбыт хомулаҕас дьоммут уопсайынан тохпутун бардын былааннарбытын сөбүлүүбүт, дьиэбит оппут хомуллаҕас, нар суйуҕата сылдьабыт. Холобур, ол иһин порядок в жизни, порядок в голове диэн принцибинэн олорор дьоммут. Ол иһин холобур элбэх паай киһин ханаадыйар эбит маннык туохха идэҕэ маннык услугаҕа диэххэ наада. Дьоннор наһаа үөрэ-көтө көрүстүлэр диэххэ наада бу идэни. Онон наһаа элбэх спрос баар. Он инникилээх профессия, оннуттан дьон хим биир солото суох, үлэлээн кэлэн бараннар, в основном хим биир дьиэ кэргэн ийэлэрэ дьарыктаналлар, дьиэ дьиэтин уоту сааһылааһынан хомуйуунан, кинилэр бириэмэлэрэ да суох, бары үлэлииллэр, хамсыыллар, ол иһин үлэ кэнниттэн бары сылайа алаллар, ол иһин кэлэннэр күүскэ көмөҕө наадыйаллар, сүбэҕэ-амаҕа, тугу хайдах кинилэргэ табыгастаах, удобнай буоларын курдук гына бартын сааһылаан, олохторун чэпчэтэн, санааларын көтөҕөбүт диэбит курдук, үөрдэбит диэбит курдук биир тылынан эттэххэ. Аныгы үйэ сиэринэн Сахабыт сиригэр саҥаттан саҥа идэлэр кэлэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Эдэр дьоҥҥо ситиһиилэри баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, олус үчүгэй үтүө күн үүннэ. Бу күнтэн биһиги үтүөнү эрэ сомсуоҕун, уоннаттан үтүөнү үчүгэй баҕардахха бу мантыгыбыт барыта биһиэхэ хайаан да 100 бүк эргийэн кэлиэҕэ. Наһаа үчүгэй күн үүммүтүттэн то үөрэн-көтөн уһуктаммыт. Бүгүн күнтэн олус элбэҕи иһитиһиэххэйин диэн ыҥырабыт. Бүгүн доҕоттор күннэрэ, онон үөрүн-көтүн доҕотторгун кытта бииргэ бу күнү атаарыҥ диэн тураммыт кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри Оннук уонна тиэргэн биэри бүгүн 11 чаастан таххар олох диэн умнумаҥ Евгения Арианова эһиэхэ эмиэ олус туһалаах сүбэлэрдээх тахсыаҕын, онтон дьэ хаһаайкалар бэлэмнэниҥ, бэйэбит тэлгэһэбитигэр тугу быйыл өстө оҥостуохха, туох сүбэни ылыахха сөбүн бүгүн биһиэхэ Евгения Арианова сүбэлэри биэриэҕэ. Маныаха оттон биһиги WhatsApp нөмербитигэр эмиэ өрүү да буоларын курдук суруйаарыҥ. 894 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Онон бүгүн Уну кэргэн биэриини көтүттэххитинэ, эһиги ютубка киирэҥит хаттаан көрүөхтүн сөп. Уну киэһэ Киэһэ оттон ырыа киэһэ көссүөхпүт диибит. Манан биһиэхэ садаҥа биэриибитин түмүктүүр барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, онон үҥкүүлээҥ диибит. Бараларын билигин тэбиһи ыллаан ааһыахпыт. Көрсүөххэ диэри. Бииргэ хамсаныах.